Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna, sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udod sa UFM, Bombo Radio Iloilo flagship stations ang the #1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Nobyembre 2, 2023. Subong adlaw aton sining ginasaulog ang All Souls Day. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is 53 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lagan mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hover sa madalaguan kag mga nagapaw ng mga balita. Comelec naghatag hasta Sabado para pangkakson ang eleksyon na material sa mga kandidato. Iloilo City Police Office magaugyon sa pagpanggabaklas. Sa dugang pa nga mga balita, ginabanta 20 ka toneladas ang basura na tipon gikan sa pampubliko nga patio sa syudad sa Iloilo. May kantanan sa Tingkalalag, subong sining adlaw. Drug test para sa mga nagkadaog sa barangay sa Nguniang Kabataan election. Gina-recommend ni Mayor Jerry Treñas bago sila nga mag-assume sa posisyon. Re-elected na punong barangay Madonna Martin sa barangay Concepcion City proper. Wala sang koneksyon kay Bongbong Iturriaga. Punong barangay wala nagakinahanglan nga suportaran finansyal kay may bana nga Amerikano. Sa iban pa nga mga talupang doon karon iya nga mga balita diri man sa aton sining pagpangalagad sa bombohanay sa udto pamilya sang pamatanon nga nasapuan na patay sa iya sining kwarto, hindi na magpa-autopsy or hindi na pag-ipa-autopsy ang iya sining bangkay. Kag talupang doon man nga mga balita dugang pa sa aton sining pagpangalagad, istoryahan man naton diri karon ang Commission on Elections nagapathag sa ila ruling sa tanan nga transition sa mga bag-o nga nagdalaog sa barangay and Sangguniang Kabataan elections malain or hindi iya pareho sa bahin karon sang Department of Interior na local government. Muni madalaguan mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad driman sa Bombohanay sa Udto. Imbokada nga pabuenas, imbokada sini nga paglawag naton sang daily draw winner. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Imbukada sa Bombohanay sa Udto, magalawag kita sa nga ikaduha nga winner sa subong sining adlaw sa aton iya nga daily draw sa 1-2 panalo part 22 promos ang Bombo Radio kag Star FM. Ang proof of purchase Cream Silk Shampoo. Cream Silk Shampoo, 64 anyos, taga barangay Simon Ledesma Haro. Congratulations, Merly Parceliano. Merly Parceliano, ginawag ikaw ni Bombo Cham, 56 minutos antes pa man ang takna sang alas 12. May anong ikaw ka oras sa pag-claim sang imo sining premyo nagahulat na diri sa istasyon sang Bombo Radio. Ang imo sining premyo, 500 pesos ka cash plus 700 pesos ka valor sang gift pack. Nasunod pa sa urukan siniyang balde. Nagahulat na diri ang imo sining premyo. Ang 700 pesos ka valor sang gift pack ginalakipan sang isa ka urukan nga balde, duha ka pack sang kumiya pansit, apat ka pack sang Lifebuoy bath soap, isa ka pack sang Pond's Moisturizer, Glutaboost White Beauty Serum Burst Cream, isa ka tube sang Rexona deodorant, Dry Serum Fresh Rose Antiperspirant, may toothpaste pa. Gani, sa liwat, may anong ka oras para mag-claim sa imo sining premyo. Arlie or Merly Parceliano sa barangay Simon Ledesma Haro ang iya sining proof of purchase Cream Silk. Now, Cream Silk, mga biyan, Cream Silk ang iya sining proof of purchase. Ang aton sining daily draw gintambungan sa aton sining FD representative si Ma'am Arlene G. Bunsalan.
Sa mga kabombo, tapadayon lang kamo sa paghulog sa inyong sining mga entries para sa aton sining 1-2 Panalo Part 22 promo. Balde-balde pa premyo na, may cash siyahan pa. 6.5 million pesos ang kabugusan sini nga premyo igapanagtag sa aton sini karon iya nga mga kabombo nationwide. Padayon lang sa paghulog sa inyo sining mga entries sa mga kabanwahanan. May mga drop-box centers kita dira nga ginpang butang sa syudad sa Iloilo. May mga drop-box centers man kita sa mga R. Florete Pawn Shop branches sa palibot sang syudad kag diri mismo sa broadcast center sang Bombo Radio Iloilo. Detalye sa mga nagapaunang mga balita kag iban pa nga impormasyon, balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Panugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas sa namang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noon Time Edition. Araw ngayon ng Webes, Nobyembre 2, taong 2023 at mga kabombat kay Star Nation, ngayong araw po ay ginugunita ang araw ng mga kaluluwa. Habang sa ating Christmas countdown naman, 53 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang full alert status na katakdang alisin ng Philippine National Police ngayong araw, kasunod huyan ng mapayapang barangay at sangguniang kabataan election. Ang mga kandidato naman para sa barangay at sangguniang kabataan elections may hanggang araw na lamang ng Sabado para tanggalin ang kanilang mga campaign materials. 143 overseas Filipino workers mula sa bansang Israel nakatakdang dumating sa Pilipinas ngayong buwan ayon sa Department of Foreign Affairs. Agrisolon, hiling taasan ng PhilHealth benefits ng hanggang 20 to 30%. Etong bilang ng mga influenza-like illness sa buong bansa lalo pang tumaas nitong buwan ng Oktubre. At sa ating international news, ang death toll sa Gaza pumalo na sa mahigit 10,000 individual. At sa ating sports balita, itong Blazer ipinalasap ang ikatlong pagkatalo sa Pistons. At live, nationwide, via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Inaasahang aalisin na ng Philippine National Police ang full alert status ngayong araw kasunod huyan ng inilarawan nitong matagumpay na barangay election at mga obserbasyon sa All Saints and All Souls Day. Sinabi ni Philippine National Police Chief General Benjamin Acorda Jr. na binibigyan niya ang mga local commander ng diskresyon kung panatilihin nila o hindi ang pinakamataas na security alert status depende sa sitwasyon sa kanilang area of responsibility. Sa ilalim ng full alert status, kansilado ang lahat ng pag-alis ng mga kapulisan upang matiyak ang 100% pagdalo ng mga pulis para sa mga tungkuling may kinalaman sa kapayapaan at kaayusan. Mahigit 100,087 na mga pulis ang idideploy para masiguro ang barangay at sangguniang kabataan elections. Sa kabilang banda, mahigit 22,000 pulis ang ipinakalat para magpatupad ng security measures para yan sa undas ngayong taon. Sa ngayon, sinabi ni Acorda na wala pa silang naitatalang banta sa kapayapaan at kaayusan sa alinmang bahagi ng bansa, lalo na't natapos na itong halalan. Gayunpaman, sapat aniya ang bilang ng mga tauhan ng kapulisan na mananatiling nakatalaga upang matiyak ang kaligtasan ng milyong-milyong Pilipino na inaasahang babalik sa mga urban areas
pagkatapos ng long weekend. Inihayag naman ng Commission on Elections na ang lahat ng kandidato para sa Barangay Sangguniang Kabataan Elections ay mayroon na lamang hanggang Sabado para tanggalin ang kanilang mga poster at pang mga campaign materials. Ayon sa komisyon, sa huling linggo ng Nobyembre ay kailangan na rin nilang magsumite ng kanilang Statement of Contribution and Expenditures o yan po yung tinatawag na SOSE. Ayon pa kay COMELEC spokesperson John Rex Laudianco, bukod dito ang mga kandidatong mananalo naman o nanalo at natalo sa halalan ay kinakailangan magsumite rin ng kanilang Statement of Contribution and Expenditures. Ito ay isang komprehensibong ulat tungkol sa mga kontribusyon at gastos sa kampanya ng mga kandidato sa politika. Nakasaad sa Republic Act 7166 o ang Synchronized National and Local Elections and Electoral Reforms Act na walang mga halal na opisyal ang maaaring maupo nang hindi naghain ng kanilang Statement of Contribution and Expenditures. Ang mga kandidato ay dapat maghain ng naturang dokumento sa Office of the Election Officer na kinaukulan sa o bago ang Nobyembre 29 o hindi lalagpas sa isang buwan pagkatapos ng araw ng halalan. Samantala, nakatakda na ang modernization at redevelopment sa libingan ng mga bayani. Sinabi ni Lieutenant Colonel Elenita Altamirano, ang commanding officer ng Grave Services Unit ng Philippine Army, may nakalatag na 5 taon na modernization plan ang Philippine Veterans Affairs Office para sa libingan ng mga bayani. Nakasailalim dito ang iba't ibang mga pagbabago sa gagawin maliban sa regular na maintenance activities. Kinabibilangan ito ng pagdadagdag ng mga pasilidad sa buong sementeryo, planong gawing world-class ang serbisyo at iba pang mahalagang pagbabago. Paliwanag ni Lieutenant Colonel Altamirano, ang libingan ng mga bayani ay hindi lamang isang military facility, kundi isa rin itong National Shrine ng Pilipinas. Ang naturang sementeryo anya ay nagsisilbing himlayan ng mga bayani at matataas na opisyal ng bansa at nagsilbi itong pagbibigay pugay sa kanilang kabayanihang nagawa ng nabubuhay pa sa bansa. Sisikapin umano ng Commission on Elections na maibigay ang mga honorarya ng mga gurong nagsilbi sa katatapos lamang na Barangay Sangguniang Kabataan Elections ng taong kasalukuyan. Ayon kay Commission on Elections spokesperson Attorney John Rex Laudianco, bahagi ito ng paggalang at pasasalamat ng komisyon sa naging sakripisyo ng mga kaguruan sa nakalipas na lokal na halalan. Ayon pa sa naturang opisyal, Oktubre at 30 pa lamang o noong mismong araw ng halalan, nasimulan na ang pagbibigay ng honorarya sa mga guro, lalo na sa mga gurong maagang nakapagsumite ng mga election returns at mga ballot boxes. Bahabang ang ibang mga guro naman ay nagtungo na mismo sa tanggapan ng Commission on Elections. Sa ilalim ng batas, binibigyan ng 15 araw ang Commission on Elections na maipamahagi ang honorarya para ng mga guro na nagsisilbi sa mga halalan. Gayunpaman, sinabi ni Laudianco na nais nilang maipamahagi ang kanilang honorarya ng mas maaga upang masigurong mapapakinabangan ito ng naturang mga guro. Samantala, sa pagpapatuloy pa rin ang ating mga balita sa oras na ito, halos 150 pang mga Pilipino mula sa bansang Israel ang inaasahang darating sa Pilipinas sa mga susunod na linggo. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ito ay upang lisanin ang tumitinding digmaan sa pagitan ng miyembro ng Israel Defense Forces at ng Palestinian Militant Islamic Group na Hamas. Sinabi ni Foreign Undersecretary Eduardo de Vega na 143 overseas Filipino workers mula ho sa bansang Israel ang papauwiin ngayong buwan, kung saan ang pinakamaagang batch ay inaasang darating yan sa Nobyembre 6. Matatandaan na ang Qatar ay namagitan sa isang kasunduan sa pagitan ng Egypt, Israel at Hamas sa pakikipag-ugnayan sa Washington na magpapahintulot sa limitadong paglikas mula sa Gaza. Ayon sa kasunduan, ito ay magpapahintulot sa mga dayuhang may hawak ng pasaporte at ilang mga kritikal na nasugatan ng mga individual na umalis sa pamamagitan ng Rafah border sa pagitan niya ng Egypt at Gaza. Gayunpaman, ang nasabing border ay walang timeline kung gaano ito katagal
na mananatiling bukas para sa paglikas. 2 Pilipinong doktor na may medical aid group na Doctors Without Borders ay kabilang sa unang grupo ng mga dayuhan na napiling umalis sa Gaza at tumawid sa Egypt. Sa ngayon ay mahigpit na nakikipag-ugnayan pa rin ang Department of Foreign Affairs sa iba't ibang ahensya upang matulungang mailikas sa mga Pinoy na naiipit sa sigalot sa pagitan ng Israel at Hamas militant. Hinimok ng isang party list lawmaker ang Philippine Health Insurance Corporation na taasan ng hanggang 20 to 30% ang health benefits para sa kanilang mga miyembro. Ito ay kasunod ng nagpapatuloy na epekto sa mataas na inflation na nararanasan ng ating bansa. Ayon kay Agri-Party List Representative Wilbert Lee, natutuwa siya na pinakinggan ng PhilHealth ang panawagan na palawakin ng mga benepisyong ipinagkakaloob nila sa kanilang mga members. Ipinunto rin ng naturang mambabatas na imbes na mga piling sakit lang ang dagdagan ng suporta ng PhilHealth, dapat ay magkaroon ng pagtaas sa lahat ng sinasugot itong bayarin sa pagpapa-ospital ng mga miyembro. Kamakailan lamang itinaas ng PhilHealth ang coverage ng ilang sa kanilang mga benefit packages para sa mga miyembro, kabilang na rito ang high-risk pneumonia at gayon na rin ang ischemic at hemorrhagic stroke. Ipinunto din ni Lee, dahil sa inflation, kaunti na lamang ang nabibili ngayon sa dating budget ng bawat pamilya para sa pagkain at wala nang natitira pa para sa mga gamot. Pinagsabihan din ng mambabatas ang PhilHealth na gamitin ang kanilang available funds sa pagpapalawak sa mga healthcare packages para sa mga Pilipino. Dagdag pa ng kongresista, dapat fully na ma-implement na rin ang outpatient benefit packages na covered ng ahensya tulad na lamang ng X-ray, MRI at madagdagan ang mga sinasagot itong generic medicines at maging sa pagpapalawak ng benefit package para sa severe pneumonia at acute hemorrhages na mga sakit. Samantala, hinimok ng Department of Education ang mga paaralan na makiisa sa 18-day campaign para wakasan ang karahasan laban sa kababaihan ngayong buwan. Sa isang memorandum ng departamento, inatasan ng Department of Education ang mga paaralan na magplano ng mga aktibidad para sa kampanya mula Nobyembre 25 hanggang Disyembre 12 ng kasalukuyang taon. Ayon kay Department of Education Undersecretary Michael Poa, ang kampanya ay isang angkop na panahon para sa Department of Education na isulong ang matatag agenda ng inclusive education sa pamamagitan ng pagpapatupad ng gender and development programs, projects at activities alinsunod sa mandato ng departamento na magbigay ng gender-responsive basic education. Kabilang sa mga aktibidad na maaaring magawa ng mga paaralan ay ang publicity sa pamamagitan ng pagsasabit ng mga streamer o pag-upload ng mga advocacy material sa social media at website ng mga paaralan. Gayon din ang pagpapakalat ng impormasyon at mga education materials at paglahok sa mga panawagan na wakasan ang karahasan laban sa mga kababaihan. Inatasan din ng Department of Education ang regional at field offices na makipag-ugnayan sa local government units sa pagdaraos ng regional o mga local activities. Sa dagdag ng mga balita, binigyang diin ni Senate President Juan Miguel Zubiri na kung maaari ay ang Japan na lamang sana ang humawak ng mga pangunahing proyektong pang-infrastruktura sa Pilipinas na popondohan sana ng China. Ginawa ng pinuno ng Senado ang pahayag na ito bago ang pagbisita ni Prime Minister ng Japan na si Fumio Kishida sa Pilipinas, kung saan magkakaroon ng talakayan sa Kongreso sa isang joint session. Ang naturang joint session ay inaasahan sa araw ng Sabado. Dagdag dito, inaasahan ni Senate President Zubiri na maihayag ni Kishida ang pag-usulong ng Reciprocal Access Agreement sa Pilipinas. Ito ay upang pahintulutan ang mga militar na magkaroon ng pagsasanay sa Japan. Gayon din na magkaroon ng mga mainam na kooperasyon at interoperability ang dalawang nasabing bansa. At kaugnay nga niya mga kabombat kay Star Nation, inaasahan at lubos na rin ang ginagawang paghahanda ng Pilipinas para sa napipintong pagbisita ni Prime Minister ng Japan na si Fumio Kishida.
Maya-maya lamang ay kunin natin ang detalye itong mga kaganapan dyan sa Manila North Cemetery. Kaugnay pa rin ngayong paggulitan ng araw ng mga patay. Maya-maya lamang ay kunin natin ang linya ni Bombo J.C. Galvez. Samantala muna, Pinaghahandaan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang hanggang sa 2 bagyong maaaring pumasok o mabuo sa Philippine territory. Ayon kasi sa Department of Science and Technology, madalas na tumatama o nagkakaroon ng landfall ang mga bagyo sa ganitong buwan dahil itinutulak ito ng hanging amihan. Batay sa climate outlook ng ahensya, kung mabubuo ang dalawang ito sa bansa ay bibigyan ng local name na Kabayan at Liwayway. Kaugnay nito, 4 na potensyal na cyclone tracks at danaraan din ng mga bagyo ang kanilang binabantayan. Bagamat inaasang tatama sa bansa ang mga tropical cyclones, maraming bahagi ng bansa ang makakaranas ng mababa at bahagyang tsansa ng pag-ulan nang dahil pa rin po yan sa epekto ng El Nino phenomenon. Nabatid na mas malakas ang bagyo sa ganitong period kaya hindi dapat maliitin ang mga dumarating na sama ng panahon na posible natin maranasan dito sa ating bansa. samantala mahigit 3.8 milyong individual sa buong bansa ang nakatanggap ng iba't ibang uri ng tulong sa pamamagitan niyan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation program ng Department of Social Welfare and Development. Ayon kay Assistant Secretary Romel Lopez na siya ring tagapagsalita ng Department of Social Welfare and Development, may kabuang 3,799,979 individual ang napagsilbihan ng kagawaran mula noong buwan ng Enero hanggang buwan ng Setyembre ng kasalukuyang taon. Ito ay sa pamamagitan nga ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program sa Department of Social Welfare and Development Central Office at sa iba't ibang rehiyon sa buong bansa. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang mga programa ng naturang departamento upang matulungan ang mga individual na kwalipikado sa kanilang mga programa. Gayon din, natutulungan ang mga mahihinang sektor upang makaangat sa pang-araw-araw na pamumuhay. Kumpiyansa naman si Bicol Saro Party List Representative Brian Raimundo Yamsuan na maisakatuparan ang pagbuhay at modernisasyon ng Philippine National Railways at gayon na rin ang Bicol Express Rail Line na sa ilalim po yan ng Marcos Jr. Administration. Ito'y kahit na inabandona na ng Department of Transportation ng China bilang funding source ng naturang mga proyekto. Inihayag ni Yamsuan na ang isang pangunahing indikasyon na magpapakita pa rin ng interes ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ituloy ang nasabing proyekto ay ang kamakailan lang na groundbreaking ng mga resettlement site para sa mga residente ng Laguna at Quezon na maapektuhan ng pagkatayo ng mga rail projects. Nais kasing matiyak ng Pangulo na hindi napapabayaan ang mga apektadong residente sa pagbuhay at pag-modernize ng Bicol Express. Iniyag ni Yamsuan na hindi katapusan ang pag-drop ng China sa nasabing proyekto. Aniya maaari pang pagtap sa iba pang mga mapagkukunan ng pagpupondo na nag-aalok ng mas cost-effective financing packages. Matagal nang isinusulong ng naturang mambabatas ang muling pagbuhay ng dating sikat na Bicol Express Lane Line bilang isang moderno, mahusay at environment-friendly na paraan ng transportasyon. Ang first stage ng muling pagbuhay ng linya ng Bicol Express na kilala bilang South Long Haul Project ay magsisimula sa Banlik sa Laguna at dadaan sa ilang lugar ng lalawigan na iyon at saka naman sa mga lalawigan ng Quezon, Camarines Sur at Albay. Magkatapos ang linya sa Daraga, Albay at tinitingnan din ang extension ng linya nito sa bahagi ng Sorsogon. Inihayag naman ni Transportation Secretary Jaime Bautista na nakikipag-ugnay na sila sa Department of Finance para maghanap ng mga funding sources ng naturang proyekto. Ipinanukala naman ni Yamsuan na maaaring ipatupad ang proyekto sa pamamagitan niya ng public-private partnership kung saan maaaring itap ang ilang foreign funding institutions
institution gaya ng Asian Development Bank at gaya na rin ng Japan International Cooperation Agency na siyang magbigay ng pondo para sa electromechanical system ng nasabing proyekto. Naniniwala kasi si Yamsuan na ang pagbuhay sa Bicol Express ay isang game changer na makakatulong sa paglago ng ekonomiya sa bahagi ng South Luzon. Magbubukas din ito ng maraming trabaho para sa maraming mga Bicolano. Samantala, iniulat ng Department of Health ang patuloy na pagtaas ng bilang mga influenza-like illness sa buong bansa. Ito ay batay pa rin sa monitoring ng naturang ahensya. Batay ho sa datos ng Department of Health, hanggang nitong nakalipas na buwan ng Oktubre, umabot sa 151,375 ang bilang ng mga naitatalang biktima. Ito ay mas malayong mas mataas kumpara sa 104,000 na naitalang kaso noong nakalipas na taon. Itinuro ng Department of Health na pangunahing dahilan nito ay ang pabago-bagong panahon, katulad ng mga pag-ulan at malamig na panahon. Samantala, kabilang sa mga sintomas ng naturang sakit ay ang mga sumusunod: lagnat, ubo, sipon, sore throat, chills, pananakit ng ulo, at katawan, pati na ang pagsusuka. Sa dagdag na mga balita, pinulo ng Philippine Council for Agriculture and Fisheries ang iba't ibang ahensya ng gobyerno kasama ang ibang mga salt industry stakeholders sa bahagi po ng Antique. Ito ay upang matalakay kung paano matutugunan ng patuloy na pagbaba ng local salt production sa ating bansa. Alinsunod pa rin ito sa House Bill No. 8278 o ang Proposed Philippine Salt Industry Development Act na naglalayong ma-revitalize ang salt industry ng Pilipinas sa pamamagitan ng pag-formulate at pag-adopt sa policy directions at maging strategic plans upang mas mapalakas pa ang local production ng asin sa Pilipinas. Ayon sa Philippine Council for Agriculture and Fisheries, layunin nito ng mangalap ng mga policy recommendation at mas mapaigting pa ang collaboration nito sa iba pang mga ahensya ng pamahalaan at maging sa mga research institutions at sa mga industry stakeholders. Sa naturang pag-itipon ay muli ring isinulong ang pagpapasa ng Philippine Salt Industry Development Act na mga kabambat consternation na nag-aamyenda sa Act for Salt Iodization Nationwide Law at pati na rin sa pagbuo ng Philippine Salt Industry Development Roadmap. Samantala, bukod dito ay nirerekomenda rin ng nasabing council ang pag-asagawa ng mga collaborative interagency approach pagdating sa mga formulation at implementation ng Salt Industry Development Action Plan at National Iodization Plan. Kung maalala, sa ngayon ay mananatiling net importer ng asin ng Pilipinas kung saan nag-aangkat ito ng hanggang 93% ng local sort requirements mula yan sa ibang mga bansa. Sa mga sandalihong ito ay kunin natin ang linya ni Bombo JC Calvez. Makibalita tayo kung ano na ang kasalukuyang kalagayan dyan sa Manila North Cemetery. Sapagkat mga kabumbot kasarnation, kung kahapon nga ay pinagdiwa nga natin itong Undas 2023 at karamihan sa mga dalaw na gustong bumisita sa mga kapamilya nilang pumanaw na at sumakabilang buhay na ay sa halip na pumunta sila kahapon ay naisipan nilang ngayon na lamang pumunta upang maiwasan nga itong dagsa ng napakaraming tao dyan sa Manila North Cemetery. Nasa linya na si Bombo JC Calvez. Bombo JC! Inaasahan ng Manila Police District na mas mababa ang bilang ng mga bibisita ngayong araw Nobyembre 2 dito sa Manila North Cemetery. Ayon kay Manila Police District Director Police Colonel Arnold Thomas Ibay, nakagawian na ng mga tao na talagang bumisita ng 1 ng Nobyembre. And as of 11 a.m. Bombo Victor, ang estimated crowd ay nasa 40,000 na mas mababa kumpara kahapon kung saan ang bilang ng mga bumisita kahapon, Nobyembre 1 as of 11 a.m. din ay nasa 200,000. Ayon pa kay Ibay, kung kahapon ay hindi makagalaw dahil sa dami ng tao pero ngayon ay maluwag at mas makagagalaw na. Dagdag pa yung libreng sakay din na e-trike Bombo Victor at Bombo Marlene, mas mabilis anyang usad ngayon kung ikukumpara yan kahapon. Nangangahulugan na hindi mahulugang karayom yung bilang na mga bumisita kahapon sa kanilang mga mahal sa buhay. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Manila Police District Director Police Colonel Arnold Thomas Ibay.
Yes, traditionally kasi sa November 1 ang pinakamarami. Yun talaga ang buhos ng dumadalaw dito sa Manila North. Pero dito sa nakikita namin pagpasok, marami pa rin hindi nakadalaw at tinake advantage pa rin nila na pumunta ngayon. So, ang namin, ang estimated the crowd as of this time is around 40,000 na 40,000 na. So, as of ngayon, as of 11. Pero para kung titingnan natin, tuloy-tuloy pa rin yung pagpasok. But kumpara mo kahapon, mas konti ngayon. Ating napakinggan ang bahagi ng payag ni Manila Police District Director Police Colonel Arnold Tomas Ibay. Samantala, patuloy naman yung pagsasagawa ng inspeksyon dito sa Manila North Cemetery bago nga pumasok sa naturang sementeryo. At wala pa rin naman anyang naitatalang untoward incident dito sa Manila North Cemetery. At umaasa si Ibay na walang maitatalang anumang insidente ngayong araw, Nobyembre 2, dito sa Manila North Cemetery. And as of 12:23, Bombo Victor, Bombo Marlene, mas kita mo yung galaw ng mga tao. Kumbaga, mas kita mo yung papasok at paglabas ng mga tao dito sa Manila North Cemetery. Kung ikukumpara natin yung kahapon, Nobyembre 1, hindi talaga makausad yung mga tao. Pero ngayon, mas maluwag na yung espasyo at mas nakagagalaw na yung mga tao. Ganyan din sa mga oras na to, nakikita din natin yung e-trike, yung libreng sakay, ay mas mabilis na yung usad ngayon. Bombo Victor, Bombo Marlene. Bombo JC, sa kalaman ng ating mga kababayan, hanggang anong oras ba ito? Bukas itong Manila North Cemetery. Bombo Victor ay kuning oras ng bukas ng Manila North Cemetery noong Nobyembre 1, ganun din ang bukas ng Manila North Cemetery dito ngayong Nobyembre 2. Ito ay magsasara ng alas 5 ng hapon. Bombo JC, on my part naman, matanong ka lang kung kamusta yung weather dyan. Kasi I understand kahapon, pabugso-bugso or panaka-naka yung pagbuhos ng ulan. How about now? Kamusta dyan yung klima o ng panahon, Bombo JC? Mabuti na itanong mo yan, Bombo Marlene. Okay yung lagay ng panahon dito sa Manila North Cemetery. Wala naman tayong nararamdaman na buhos ng ulan o ambon. Medyo maaraw. Nangangahulugan na mas maganda yung panahon ngayong araw na to, Nobyembre 2, at nakikita rin naman tayo may bit-bit na payong, pero ito hindi dahil sa ulan, Bombo Marlene, dahil maaraw ngayong oras na to, Bombo Marlene. Bombo JC, alam natin na napakahigpit ng security dyan sa Manila North Cemetery. Ay matanong ko lang kung mayroon na bang mga ilang bagay na nakumpiska itong mga otoridad dyan sa Manila North Cemetery, itong mga bagay na ipinagbabawal dyan sa loob ng naturang sementeryo. Bombo Victor, kagaya kahapon, Nobyembre 1, kung galing kahigpit yung pagkuha nila sa mga matutulis na bagay, mga flammable materials. Ganyan din ngayon, Bombo Victor, talagang kinukuha nila yung mga matutulis na bagay, di nila inaalaw at iniiwan pa rin dito upon entry dito sa Manila North Cemetery. Hindi pa rin pinapayagan ang anumang gamit na maaaring magkasunog o anumang bagay na matulis dito sa Manila North Cemetery, Bombo Victor. Bombo JC, on my part naman ulit, ma-verify ko lamang kasi kahapon may ilang mga bata na naligaw at nawawalan, nahiwalay doon sa kanilang mga magulang. How about ngayon, may mga ganyang insidente pa rin ba na naitala dyan sa Manila North Cemetery, Bombo JC? Sa ngayon, Bombo Marlene, ay wala pa naman tayong babalitaan o naitatalang ganyan at yan ang patuloy natin tutugay-gayan dito sa Manila North Cemetery, Bombo Marlene. Maraming salamat, Bombo JC. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 27 minutos makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita sa oras na ito, inanunsyo ng Police Regional Office Region 1 na naging mapayapa ang naging pagdaraos ng araw ng mga patay sa Ilocos Region kahapon. Ayon kay Police Brigadier General John C. Chua, ito ay sa kabilayan ng full alert status na itinaas sa naturang rehiyon. Sinabi ni Chua na pinaigting nila ang augmentation ng road security traffic management at preventive patrol operations sa buong rehiyon
partikular sa mga sementeryo, memorial park, lugar na may convergence at mga pangunahing lansangan para sa undas ngayong taon. Paliwanag pa nito na dahil sa taunang aktibidad ay inaasahan na nila ang mabigat na daloy ng trapiko sa mga pangunahing lansangan at pagsisikip sa mga commercial center, pampublikong merkado, sementeryo at iba pang lugar. Dinoble rin nila ang mga pagsisikap upang matiyak ang isang mapayapa at maayos na paggunita ng undas ngayong taon. Aniya, nakipag-coordinate din sila sa iba pang ahensya ng gobyerno, mga non-government organizations at volunteer groups sa pagbibigay ng maximum security coverage at public safety services, kabilang ang tulong ng mga motorista sa mga pangunahing highway at traffic management sa mga rutang patungo sa mga sementeryo. Ang Red Team ay pinangunahan ng Senior Police Commission Officer na itinalaga upang i-monitor ang overall conduct ng undas security operations. Matagumpay na hinarang ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ang dalawang individual na patungo sana sa Paris, France matapos na magpakita ito ng mga peking travel documents. Kasunod nito ay nagpaalala ang ahensya na sa mga Pilipino na dumaan sa mga official channels kung nagbabalak bumiyahe abroad o magtrabaho. Ginawa nito ang pahayag matapos silang maharang ang dalawang babae na magrepresenta ng kanilang mga peking dokumento na binayaran umano ng halagang 75,000 pesos bawat isa. Batay sa report, ang dalawa ay pansamantalang magtutungo sa Kuala Lumpur nang mapigilan to sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Pagkatapos ito ay lilipad sana sila papuntang Paris sa France. Dala-dala ang umano'y mga papeles na nagsasabing sila ay magkatrabaho sa isang information technology networking. Matapos ang isinagawang interrogation ay umamin ng dalawa sa mga opisyal ng immigration na ang mga dokumento ay peke at ibinenta lamang sa kanila ng isang individual na nakilala nila online. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansinko, huwag nang sayangin ang pera na kanilang pinag-ipunan para sa pakikipagkasundo sa illegal na mga recruiters. Aniya, maraming biktima ng mga recruitment scheme na ito ang pinangakuan ng mataas na sweldo, ngunit bumalik lamang dito sa ating bansa nang walang-wala dahil iniwan ng kanilang handler. Sa mga sandalihong ito ay makakapanayam ho natin ang si Ma'am Jerlyn Martinez, Bombo International News Correspondent ho natin dyan sa Hong Kong. At makibalita lamang tayo tungkol pa rin dito kung paano nila ipinagdiriwang ang Undas 2023 dyan sa Hong Kong. Ma'am, magandang araw po. Ito po si Bombo Victor Lentino at katandem ho natin ngayon si Bombo Marlene Padiernos. Matanong ko na lang ho, sineselebrate po ba ang undas dyan at ano po ang mga usually ang ginagawa ng mga residente dyan sa Hong Kong kapag undas? Ang observation ko sir, hindi katulad dyan sa atin na nagbibisit sa mga cemetery kapag kaganitong undas na sinatawag natin dyan sa atin. Kasi dito sa Hong Kong, may dalawang beses silang tinatawag na undas kung tawagin din natin dyan sa atin, which is April 5 sa mga babae. Ngayon, October 23, this year lang, last week, ay sa mga lalaki naman yun, sir. So sa observation ko, hindi talaga nila isineselebrate ang undas pag November 1st kasi may sarili silang calendar sa mga ganyan. Yun yung sinusunod nila according din sa calendar ng Chinese. Pero doon ho sa mga nabanggit po ninyong dates, April 5 at October 23, ano po usually ang mga ginagawa dito? Ganun din sir, nagbibisit sila sa cemetery. Nag-aalay din sila ng mga flowers, food or fruit, mga ganon. Katulad din ng sa atin na nag-aalay din sila ng food dun sa mga loved ones nilang namatay. At yung pagsisindi ng incense at nagsusunog sila ng mga fake money, mga play money, ganon. At kung iba-iba pang mga items na parang alay nila doon sa namayapa, which is mostly sinusunog
Kapag ganitong undas ho para sa Pilipinas, wala po silang ibinibigay na holiday sa inyo para man lang gunitain ang undas dyan ho sa Hong Kong? Sir, wala kasi kaming holiday pagka ganyan na ganito na November 1st or undas, nakatrabaho kami. Nangyari lang na nakabakasyon ako ngayon kasi waiting visa ako. So wala kaming holiday dyan sa mga November 1st kasi nakuha na namin yung holiday namin sa pinaka-piyesta ng patay nila noong April 5. At nung October 23, nakuha na namin yon, nag-holiday rin kami. Doon kami sumasabay. Pero pag November 1st, wala. Sa mga lang yon sa school at mga offices lang, mga business establishment, lang yan. Open pa din, pero sa mga private na gano'n na office, sila, nagbabakasyon din. May katanungan rin ho ang aking katandem dito, si Bombo Marlene. Bombo Marlene, go ahead. Ma'am, doon po sa mga nabanggit ninyong mga dates, yung October 25 tsaka yung April 3 na nagsisilbing undas dyan sa Hong Kong, ano po usually yung ginagawa ninyo sa mga ganong mga araw po? Last October 23, which is ang nangyari sa amin dito ay leaders retreat dito sa church namin. At nung April 5, outing, ministry outing, yung gano'n lang na parang nagkakatipon-tipon din kami mga Filipino communities dito sa Hong Kong na nagse-celebrate or namamasyal, ganun lang din. Hindi kami sumasabay sa mga nila, nagbi-visit sa mga patay nila kasi day off namin at day off din nila. So hindi naman nila kami ino-obligate na magkipag-visit dun sa patay ng mga employer. Opo. Uso rin ba, ma'am, dyan yung mga natutulog din sa mga sementeryo kapag ganitong mga araw o panahon ng undas? At katulad po yan dito sa kadalasang ginagawa ng marami sa ating mga kabayan dito sa Pilipinas tuwing undas. May mga natutulog din po ba sa mga sementeryo po dyan? Ay, hindi nila ginagawa yun. Ang lang sila, pupunta lang sila doon. Hour lang ang pag-visit nila kasi marami ding dito cemetery. Pagkatapos ay pupunta sila sa mga restaurant, nagtitipon-tipon yung mag-anak, doon na sila magla-lunch or dinner. Ganun lang yun. Hindi katulad yan sa atin na magdadala pa talaga ng mga makakain para magpipiesta sila sa cemetery. Dito yan hindi bawal kasi na mag-overnight sila sa sementeryo. Ganun lang, magdadala lang sila ng konting pagkain sa mga may gustong kumain. Pero mostly kasi alay nila sa patay. Opo. Pero dito kasi sa Pilipinas, madalas maglagay ng mga pagkain bilang alay sa mga puntod. Yun yung tawag. May ganyan din po bang gawain dyan sa Hong Kong? Ang iniiwan lang nila doon, inaalay nila pero inuuwi din. Yun yung na-observe ko kasi inaalay nila halimbawa lang. Walang kakanin. Ang mostly ay pork and chicken, yung mga roast chicken, roast pork, mga ganon. Tapos yung roasted duck, mga ganon lang. I-chop lang nila yon tapos parang iaalay lang nila saglit, mga 30 minutes, ganon. Tapos aalay sila nung incense, yung mga stick, fruits, ganyan, orange, pears, karamihan, yung mga ganun lang yung inaalay nila. And then after an hour, kukunin din nila yung mga meat na yon and iuuwi. Tapos dun sa bahay nila kakainin or yung ganun. Pero yung iba naman, hindi nila inuuwi. Oo, iniiwan na rin doon pero walang kumukuha. Basta nakaset lang doon. Siguro kukunin na lang ng wild na animals na ganyan. Walang nag-uuwi. Kukunti lang yung nag-iiwan. With that, maraming salamat po, Ma'am Jerlyn. Ingat po kayo dyan sa Hong Kong. Kumusta kayo lahat yan? Ingat po. Mga kababatang sa Nation, nakapanayam ho natin si Ma'am Jerlyn Martinez, ang ating hong Bombo Radio International News Correspondent dyan ho sa Hong Kong. Kaugnay pa rin ho sa kung paano ba ipinagdiriwang ng mga tao dyan sa Hong Kong itong undas tuwing sasapit ho ang taon.
Samantala muna, Huli ng Interagency Council for Traffic ang mga matitigas na ulong motorista na pilit pa rin lumulusot sa EDSA Carousel para makaiwas sa bigat ng trapiko. Kanina nga alas 6 ng umaga ay kaagad na sinimula ng Interagency Council for Traffic ang kanilang operasyon sa may bahagi po ng Santolan. Ito ay bahagi pa rin ng pagpapatupad ng Oplan Biyaheng Ayos ngayong panahon ng undas. Kamot ulo na lang ang mga pasaway ng motorista at ilang sa kanila ay iaminado nga mali, ngunit gusto lang nilang makaiwas sa mahabang daloy ng trapiko. Kabilang sa mga nahuli ay ang 2 pulis at 6 na sundalong dumaan sa EDSA busway sakay ng motor. Dahil dito, kaagad silang binigyan ng tiket at multang 1,000 piso. Isang lalaki naman ang pinara ng grupo at napag-alaman na wala itong lisensya matapos aniyang mawala ang kanyang wallet sa sementeryo kahapon kung saan nakalagay ang kanyang driver's license. At sa kabila nito, na-impound naman ang kanyang sasakyan. Kung maalala, naglabas ang Department of Transportation ng kautusan na tanging mga marked vehicle o marked vehicle lamang ang may permisong dumaan sa EDSA busway, kagaya na lamang na ambulansya, fire trucks, Philippine National Police at iba pang mga law enforcement agency sa ating bansa. sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita, isinapinal na ng Embahada ng Pilipinas ang paggamit sa isang pilgrim house sa Israel para magsisilbing temporary shelter para huyan sa mga overseas Filipino workers na naapektuhan sa nagpapatuloy na kaguluhan po sa pagitan ng Israel at ng Palestinian Hamas militant. Ayon kay Vice Consul Terry Adolf Bautista, ang naturang plano ay kung kakailanganin ng biglaang paglikas nitong ating mga overseas Filipino workers na nakabase sa mga lugar na maaaring abutin ng kaguluhan. Ang naturang istruktura ay tinawag na Tagha Pilgrim House, isang pilgrim house na naipatayo malapit ho sa Sea of Galilee sa northern Israel. Ayon pa kay Bautista na nilang kinausap ang director ng naturang pasilidad at pumayag naman ito sa naging proposal ng Embahada ng Pilipinas. Maliban ho sa naturang pilgrim house, nakikipag-usap na rin ang Embahada sa St. Joseph Latin Church na nasa Haifa region upang hilingin na magamit ito ng mga Pinoy workers na nakabase naman sa Haifa sa sandaling kailanganin din nila ang paglikas. Ang naturang parokya ay maaaring umanong magamit bilang temporary shelter at assembly area sa kung sakaling kailanganin na itong gawin. Sa kasalukuyan, nakatutok ang mga autoridad sa sitwasyon ng mga overseas Filipino workers na nasa Israel dahil sa hindi pa rin natitigil na kaguluhan sa naturang bansa. Ayon kay Vice Consul Bautista, maging ang mga rehiyon na malayo sa Gaza o lugar kung saan unang pumutok ang kaguluhan ay tinutungo rin nila upang matiyak ang maayos na kondisyon ng mga Pinoy na manggagawa sa naturang lugar. Samantala, kumapatay ng mga update mula sa ating mga kasamahan dahil ang North Luzon Expressway raw handa na sa inaasahang dagsa ng mga biyahero matapos ang paggunita ng undas. Yan ang pag-uulat ni Bombo Tropio Anuada Jr. Puspusan na ang ginagawang paghahanda ng pamunuan ng North Luzon Expressway o NLEX para sa inaasahang pagdagsa ng mga biyahero, lalong-lalo na ang mga babiyahe galing ng probinsya patungong Metro Manila. Inaasahan nila na dadagsa ang mga motorista sa November 5 itong linggo at hanggang umaga na November 6, araw ng Lunes. Nauna nang sinabi ng pamunuan ng NLEX na nasa 1,500 ang kanilang idineploy na binubuo ng mga toll tellers, patrol crews, incident response teams, traffic marshals at security personnel. Ito ay para masiguro na maalalayan ang pagdagsa ng mga motorista sa mga susunod pang araw. Kaugnay niya, narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Robin Ignacio, Senior Manager for Traffic Operation ng North Luzon Expressway. Din po natin na maging siguro sa Saturday, November 4, ng hapon baka may konti na pong uuwi. Pero yung pagdagsa ay inaasahan natin ng Sunday, November 5 pa rin po ng hapon. Early morning na po ito ng November 6. Kasabay nito, pinaalahalan din ng ang mga motorista na tiyaking may sapat na load ang kanilang RFID.
Samantala sa pangunahing terminal dito sa Metro Manila naman, tiniyak ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX sa publiko na paiigtingin nito ang seguridad sa mga terminal upang maging ligtas ang mga pasahero. Handa naman ang nasabing terminal sa volume ng mga pasahero na pabalik sa Metro Manila at patuloy na nakabantay pa rin ang ahensya ng pamahalaan. Kabilang na nga dito ang Philippine National Police, maging ang Philippine Coast Guard na nakaalerto at magbabantay sa mga terminal. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwar na nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Masintabi ho muna sa mga nanananghalian sa oras na ito. Patay ang 2 paslit na magkakapatid matapos na sumiklab ang sunog sa isang bahay ho sa Barangay Dawis Norte, Carmen Town, Northern Cebu. Kinilala ang mga biktima na si John, 8 anyos at Jewel Caballes, 5 anyos. Ayon kay Police Captain Shally Santiago ng Carmen Police Station, nagsimula ang sunog dahil huyan sa naiwang kandila at nadikitan ng kurtina. Ang mga biktima at 2 pa nilang kapatid ay ang tanging nasa bahay nang mangyari ang naturang insidente. Batay sa pulisya, ang mga magulang ng mga bata ay nasa bahay ho ng isang kapitbahay noong panahong iyon. Mabilis na kumalat ang apoy dahilan upang mahirapan ang mga nasawing biktima na makalabas ng kanilang tahanan. Samantala, ang 11 taong gulang na kapatid na babae ng mga biktima ay nagawa namang tumalon sa bintana, karga ang kanyang 2 taong gulang na kapatid. Samantala, sisimulan na ng Department of Agriculture ang digital distribution ng mga farm inputs sa mga farm beneficiaries sa buong bansa. Batay sa plano ng naturang ahensya, sisimulan na nito ang naturang programa sa paparating na pagkatanim sa ilalim ng dry season. Ang naturang programa ayon sa Department of Agriculture ay bahagi ng pagganais itong malimitahan ang nangyayaring pagkakadelay ng mga ibinibigay na farm inputs sa nakinabibilangan ng mga punla, abono at marami pang iba. Inihalimbawa naman ng Agricultural Department na ang pagbili at distribusyon ng mga punla at mga abono na inaabot umano ng 90 days. Samantalang sa ilalim ng digitalization sa mga sistema nito ay maibabahagi na ang mga farm inputs sa mga magsasaka ng real-time sa pamamagitan na rin yan ng cashless transactions. Ayon pa sa naturang ahensya, 15 mga regional field offices muna ang mabibigyan ng pagkakataon para makamit at magamit ang digital system. Samantala, nasagip ho ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard ang isang lalaking tumalon sa isang bangka sa bahagi ng karagatan ng San Miguel Island dyan ho sa Monreal, Masbate. Batay sa inisyal na ulat na inilabas ng Philippine Coast Guard, natukoy ang naturang lalaki na isang residente ng Masbate City. Patung ito sa Piodoran Port sa Albay nang bigla itong tumalon sa bangka nang dahil sa umano'y dinadal nitong problema sa pamilya. Samantala dahil dito ay agad na nakipag-ugnayan ng Philippine Coast Guard sa Philippine National Police at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office para maglungsad ng joint search and rescue operations para sa naturang lalaki na kasalukuyang ng nasa mabuting kalagayan. Inanunsyo naman ng Philippine National Railways na inaasahang bubuksan muli ang ruta mula sa Naga patungong Legazpi sa Bicol Region sa araw ng Pasko, Disyembre 25 kung matatapos ang rehabilitasyon. Ayon sa general nito na ay kung matatapos nga ang isinasawang rehabilitasyon sa linya ng tren. Aniya, unti-unti nang bubuksan ang linya ng tren mula Lucena hanggang Bicol at ang Naga hanggang Legazpi. Nauna na rito, sinabi rin ni Transportation Assistant Secretary for Railways Georgette Aquino na kabilang sa mga paparating na rail projects ay ang South Long Haul Project na magmumula yan sa Calamba, Laguna hanggang Daraga, Albay. Dagdag dito ay matatandaang sinabi naman kamakailan lang ng Transportation Secretary na si Jaime Bautista na binabawi ng Pilipinas ang plano nitong humingi ng Chinese loan financing para sa mga proyekto ng South Long Haul at Subic Clark Railways ng PNR. Ayon pa sa departamento, ito ay ang kanilang hinahanapan ng pondo para maisagawa ang naturang mga proyekto. Sa mga sandalihong ito ay kumuha naman tayo ng mga balita sa ating mga probinsya.
Mga puntod na may iba't ibang disenyo, agaw pansinho at dinarayo sa isang sementeryo dyan ho sa Tabuk, Kalinga. Ang detalye yan itinutukan ng Bombo Radio Kawayan. Agaw pansin ngayon ang iba't ibang disenyo ng mga puntod sa isang sementeryo sa Tabuk City, Kalinga. Makikita ang disenyong sasakyan, eroplano, cake, leon, kabayo, kalapati, gitara at marami pang iba. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay spokesperson Aurora Amilig ng LGU Tabuk City, sinabi niya na ang nasabing mga puntod ay tuwing undas lamang nabibigyang pansin dahil sa nalilinis ang mga puntod kaya kitang-kita ito sa kalsada. Anya matapos matanggal ang mga talahib sa lugar ay napakagandang tignan ang mga ito dahil sa iba't iba ang kanilang mga disenyo. Maraming turista naman na nagtutungo rito upang kumuha ng larawan dahil sa malalaki at maganda ang disenyo ng mga puntod. Anya ginawa ng pamilya ang mga nasabing disenyo ng puntod dahil sa hiling ito ng namayapan nilang kapamilya, habang ang iba naman ay dahil sa ito ay kanilang naging trabaho o kanilang hilig nung sila ay nabubuhay pa. Maging siya ay bumisita rin sa lugar at nakita rin niya ang isang puntod na hugis karot at kitang-kita ito dahil sa kulay orange ang pintura. Meron ding parang simbahan, korteng Biblia, may korteng pato, kalapati, malaking banga, sapatos, truck at meron pang korteng tangke na pandigma. Ayon kay Ginang Amilig, maraming bago ang naidaragdag sa mga dating artistic tombs. Punta niyo po doon, makikita niyo meron siyang kabayo. Malalaki talaga to. Malalaki din itong mga tombs na to. May tomb na like a horse, tapos may lion. Meron din siyang Spartan boots. And yesterday I actually saw one tomb na talagang carrot talaga siya. Napaka-bright orange niya. Most of the time hindi yun nakikita, pero yesterday they cleaned the whole area. Kita mo siya and freshly painted. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang paggunita naman sa All Saints at All Souls Day sa Ecuador, tila wala ring kaibahan sa Pilipinas. Yan ang tinutukan ng Bombo Radio Vegan. Tila walang pagkakaiba at pareho lamang obserbasyon ng All Saints at All Souls Day sa bansang Ecuador na isa ring Catholic country dito sa Pilipinas. Ayon yan kay Bombo International News Correspondent Debbie Degamo. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Degamo, may kaunting impluwensya lamang anya ang Mexico sa kanilang mga tradisyon tuwing sasapit ang kapistahan ng mga patay. Anya ang araw lamang ng November 2 na siyang All Souls Day at November 3 na siya namang Foundation Day ng Cuenca, Ecuador ang naideklarang holiday at hindi na napabilang pa ang November 1 na All Saints Day. Gayunman, wala rin naman anyang formal class sa mga paaralan dahil ang mga estudyante ay natuturuan lamang na gumawa ng tinatawag nilang Wawa de Pan na isang klase ng tinapay na ginagawa tuwing undas. Gaya rin anya dito sa Pilipinas, may mga aktibidad din sila gaya ng trick or treat na nagaganap sa mga mall at parks na para sa mga bata. Kung sa seguridad naman ang pag-uusapan, tiniyak ni Degamo na ligtas ang mga tao dahil maraming mga pulis ang nakasakay ng kabayo na nagbabantay sa mga sementeryo at iba pang mga lugar sa Ecuador. Yung celebration parang sa atin lang din, may mga misa, may mga parada, meron silang mariachi kasi merong konting influence ng Mexico. Pero sa pagkain, sa atin siguro, ang sa Bisaya kasi tawag namin binignit o parang ginataang halo-halo. Dito, ang tradisyon nila, yung kolada murada, parang version natin na ginataang halo-halo. This year, medyo weird kasi ang dineclare lang na holiday ang 2nd at saka 3rd November. Kasi nga, sabay yung Fiesta de Cuenca eh. Pero, parang holiday na rin kasi yung mga schools, wala silang formal class. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito naman hong mga durugista dyan ho sa Western Visayas, hindi pinalampas ang pagbibenta ng milyong-milyong halaga ng shabu kahit paundas. Ang detalye niya tinutukan ng Bombo Radio Iloilo. Hindi pinalampas sa mga durugista sa Western Visayas ang pagbebenta ng ilegal na droga kahit na undas. Ito ay matapos na huling dalawang mga durugista sa isinagawang drug bypass operation sa Barangay Hardin, Dumanga sa Iloilo.
Ang mga nahuli ay sina alias Tonton na naaresto na noong 2015 dahil sa paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ngunit nakalabas noong 2021 at si alias Tata na isang estudyante at nakatakas naman na isa nilang kasamahan na si alias Errol, pawang residente ng nasabing barangay. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Captain Glenn Soliman, ang team leader ng Regional Police Drug Enforcement Unit ng Police Regional Office 6, sinabi nito na nahirapan sila na pasukin ang lugar kung kaya't nakatakas ang isang durugista. Nakuha naman sa posisyon ng mga ito ang 280 grams ng sabu na nagkakahalaga ng halos 2 milyong piso. Dahil dito pinag-iisipan na umano ng Philippine National Police na ibalik ang Oplan Tokhang. Nagkaroon po tayo ng operation sa may barangay Hardin, Dumanga, Iloilo, kung saan 2 suspect yung nahuli natin at yung isa ay nakatakas po. Tapos yung main target ay na-identify po natin na si alias Romar at saka si alias Mark. Huli natin sila pagkatapos na nabila ng ating police closure buyer at yung SBP value po ay umabot sa 1.9 million po, sir. Si Police Captain Glenn Soliman. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ilang mga tao, kabilang ang mga Pinoy na naghihintay sa Rafah border, salat na sa pagkain at kuryente. Yan ang pag-uulat ng Star FM Iloilo. Ang pamamahagi ng pagkain at mga supply na medikal ay patuloy na humihina sa Rafah Crossing Point dahil sa talamak na kakulangan ng pagkain, gasolina, kuryente, pang-medikal na pangangailangan at iba pa na dulot ng overcrowding ng mga sibilyan. At sa kabila ng pagtaas ng daloy ng mga supply, ang bilang ng mga aid trucks na pumapasok sa Gaza ay nananatiling maliit na may average na 14 araw-araw kumpara sa 400 na truck na nakikita araw-araw sa normal na mga oras para sa isang populasyon na 2.3 milyon na ngayon ay desperado para sa mga mahalagang bagay tulad ng tinapay. Ibinahagi ni Department of Foreign Affairs Under Secretary Eduardo de Vega na marami ang nagkakaagawan sa isang piraso ng pita bread at inabisuhan ng mga tao na tipirin lamang ito dahil sa kakulangan ng supply, gayon din ang problema sa kuryente. Problema po, nag-aagawan nga. May pumapasok, may humanitarian aid, pero nag-aagawan para sa simple things including bread, tinapay, Arabic bread, kinakain lang tinapay parang pita bread. Ang sinasabi ng ating embahada sa Aman, meron silang pagkain pero kailangan hindi sila malakas kumain, dapat tipid, no? Dahil scarce yung resources. Ang problema nila yung supply ng kuryente na limitado. Mga 4 hours a day lang sila nakakagamit ng kuryente. At yung pati tubig, potable water, problema po to ng lahat ng mga nanirahan sa Gaza Strip ngayon. Inyong napakinggan si Department of Foreign Affairs Under Secretary Eduardo de Vega. Para sa Bombo Network News, ito po si Star DJ Jerry Nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 5 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Bombo International News. Patuloy pang nadadagdagan ang bilang ng mga iniiwang patay ng nagpapatuloy na gera ngayon sa Gaza City. Ito ay matapos na pumalo pa sa mahigit 10,000 ang bilang ng mga nasawing biktimang naipit sa mas umiigting pang sigalot sa pagitan ng Israeli Defense Forces at militanteng grupong Hamas na nagsimula pa noong nakaraang buwan ng Oktubre. Batay sa datos na nilabas ng Gaza Health Authorities, sa ngayon ay umakyat na sa 7,000 o 800,000 o 8,796 ang bilang ng mga nasawing Palestinian habang umabot na sa 1,400 at mahigit pa ang namatay sa panig ng Israel. Samantala, bukod dito ay 12 na ring mga individual mula sa Gaza ang dumating na sa Egypt sa pamamagitan ng Rafah Crossing noong Miyerkules. Sa ilalim ng kasunduan sa pagitan ng Egypt, Israel at Hamas, humigit kumulang 80 sugatan na individual at unang batch ng 500 na mga dayuhan na may hawak ng mga pasaporte ang inaasahang papayagang makalabas ng Gaza sa mga darating pang araw. Ang mga evacuees ay iniulat na kinabibilangan ng 5 Japanese national, mga nagkatrabaho sa United Nations at gayon din ang mga aid group na Medicine Sans Frontiers na kinilala rin sa English na pangalan nito na Doctors Without Borders.
Samantala, ibinurgar naman ng Taiwanese Defense Ministry na may namataan na naman itong 43 presensya ng Chinese warplanes at 7 naval vessel na umaaligid malapit sa isla ng Taiwan sa loob ng 24 oras. Ayon sa Taiwanese military, 37 sa naturang mga Chinese aircraft ang napaulat na tumawid sa median line ng Taiwan Strait sa pagitan ng China at ng naturang isla. Bukod dito ay iniulat din ng Taiwan Defense Ministry na may mga namo-monitor din itong mga sitwasyon ng scrambled jet fighters, dispatch ships at gayon na rin ang nag-activate ng land-based missile systems. Nila ang lahat ng ito ay pawang mga standard responses lamang ng Chinese military activities, kabilang na ang pagtawid ito sa Air Defense Identification Zone ng Taiwan, ngunit hindi sa actual airspace nito. Kung maalala, nito lamang Setyembre ay sinabi rin ng Taiwan na mas pinaigting pa ng China ang ginagawa ng military intimidation ngayong taon sa pamamagitan ng pagpapalipad ng dagdag na warplanes nito sa paligid ng kanilang isla. Ito ay may kaugnayan pa rin sa patuloy na pagkiklaim ng China na bahagi ng kanilang teritoryo ang Taiwan, dahilan kung bakit nagasagawa ang mga ito ng kanilang regular na military drills sa paligid ng naturang self-ruled island. At sa dagdag pang mga balita mula sa ibayong dagat, inanunsyo ng Liberal government ng Canada na pagsapit ng taong 2026 ay magtatakda na ito ng immigration cap sa kanilang bansa. Ito ay sa gitna ng kinakaharap na mataas na inflation at housing crisis ng naturang bansa. Ayon kay Canadian Immigration Minister Mark Miller, ngayong taon ay tinatarget ng Canada na magpatuloy ng nasa 465,000 na mga bagong residente, habang nasa 485,000 naman ang susunod ang nakanila ipapatuloy sa taong 2024 at 500,000 naman sa taong 2025 na pananatilihin naman ang pamahalaan nito hanggang sa taong 2026 at sa mga susunod pang mga taon. Aniya, layunin nito na makatulong na itakda ang bilis ng paglago ng ekonomiya at populasyon ng Canada habang pinapabagal ang epekto nito sa mga critical systems tulad ng mga infrastructure at housing. Samantala, kaugnay nito ay sinabi naman ng Royal Bank of Canada na kasabay ng planong ito ng Canada na magtatag ng immigration cap sa kanilang bansa ay kakailanganin pa rin ng mga long-term immigrants. Ito ay sa kadahilan ng hindi magiging sapat ang annual immigrant intake ng 1.3% ng population nito para sa pag-stabilize ng age instructor population para sa naturang bansa na nangangailangan ng 2.1% na immigration, bagay na nagsisilbing pagsubok din sa kanilang bansa. Kung maalala, noong nakaraang taon ay lumobo ang bilang ng mga immigrants sa Canada na nagdulot ng mabilis na paglago ng populasyon. Noong nakaraang taon na naglagay naman sa nasabing bansa sa top 20 fastest growing countries sa buong mundo. At mga kabombat Star Nation, narito pong Horacio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombat Star Nations, muli sa ating Christmas countdown, 53 days to go bago ang araw ng Pasko.
Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 2 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na dari sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto kag sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 53 dias na lang kag Pasko na. Standby sa kay Bombo Ronel Brabanzo kay ang Commission on Elections naghatag sang tubtub Sabado para pangkakso ng election paraphernalia sang mga kandidato. Ang Iloilo City Police Office magpakigbahin man sa sining pagpangbaklas. Pero si Mayor Jerry Treñas diri nagpagwa man sang mensahe nga nagapangabay sa mga nagdalaog kag mga nagkalapierde man sa pangkabilugan mga nagkandidato sa tinalikdan sini nga barangay and sangguniang kabataan elections nga sila na mismo ang magpangkakas ang ila sini nga mga campaign na materials. Check ta si Bombo Ronel sa iya sini nga follow-up report. Nel, sa report, please come in. Ginhatagan sang isa ka semana sa Commission on Elections ang mga kandidato sa barangay and sangguniang kabataan nga magpangbaklas sang ila campaign paraphernalia kaangay sa mga tarpaulins. Dangat lang sa Sabado nga adlaw ang gintalana sa Commission on Election kag nagpahanumdom sa mga kandidato nga ubuson pangkakas ang ila ginpangtakod nga materyales sa designated areas. Sandig sa Republic Act 7166 o kon the Synchronized National and Local Elections and Electoral Reforms Act nagapanaysayon ini nga wala sang elected official nga magapungko nga wala nagpasa sang ila sose. Hindugang man sang COMELEC nga nagakinanglan nga magsumite sang Statement of Contributions and Expenditures o kon sose ang mga kandidato perde man o kung nagdaog sa eleksyon. Gintala na ang pagsumite hasta sa ulihi nga semana sini nga Nobyembre. Ang mga kandidato nga mapaslawan nga hindi makasumite sang ila sose ang hindi na mangin kwalipikado sa pagpadalagan sa politika. May kaangtanan diri nagpanugyan ng Iloilo City Police Office nga magabuylog sa COMELEC o Commission on Election kung may irregularidad nga matabo nga posible makatuga kakugmat sa palibot sang syudad kung magmaklas na ang mga kandidato. Sa interview sa Bombo Radio Iloilo kay Police Major Sheila May Sangrines, spokesperson sa Iloilo City Police Office, iyagin pagkigbahin nga magbantay sila nga kapulisan sa palibot hasta matapos ang pagpangbaklas ng mga kandidato ng ila election campaign materials sa designated areas. Gindugang Manny Sangrines na coordinated na sila sa COMELEC sandig sa pagpanaog nila sa pangkakson sa mga kandidato ang ila mga tarpaulins. Nakamonitor naman ng ICPO sa syudad sa transition sang puder sa mga nagdalaog na kandidato sa nagligad nga barangay and sangguniang kabataan election. Sa dugang nga detalye, aton pamatian si Police Major Sheila May Sangrines, spokesperson sa Iloilo City Police Office. Well, padayon lang man kita sinadira nga mag-monitor, mag-standby nga wala singgamo nga matuga or matigayon sang pagpatigayon nila sang pangbaklas na sang ila nga mga mga campaign posters kag paraphernalia. In so far as kung wala man lang concern sa public safety or peace and order, wala man lang kita gidaya major gidya nga rolyo or concern kitaya is magabantay lang na in case kid man nga amo ina siya ang mangintunaan man sang gamo or makatublag sang kalinong kagatawahay naton. So far, ma'am, ano mga preparations ninyo sa mga event, ma'am? Well, closely nag-coordinate man kita sa may COMELEC kag tapos naman ang eleksyon, ang ginapananaw naman naton nga ang mga pumuluyo majority sa ila is mabato naman nakagrespetuhon na nila ang kung ano man ang nangin pulso kag ang nangin kabubuton sang pumuluyo nila.
Di ma'am sa inyo ma'am nga pananawan ma'am ang sa transition bala ma'am sa bag-o nga nga mga kandidato kung sa mga daan ano di ma'am ang inyo gid ma'am nga main role sa sini ma'am nga event ma'am? At again kami sa PNP is sa peace and order Kung hindi man lang siya makatublag sa kalinong kakatawhay ta, ara lang kita daga masupport sa ila, padayon nga magabantay, magmonitor, mangin vigilant, kag ang aton man lang concern is kung waay sing gamo, wala man lang sing kung ano pa man nga insidente nga angot dira. Wala kita dira masyado gid papel no kay ang aton sina dira concern ta is sabahin sa COMELEC in case na may makinanglanon sila bulig sa kapulisan, closely nagka-coordinate kita from time to time kag full support kita. Ma'am, sa pangkakasbala ma'am sa mga sini ma'am, maupod ka mo ni ma'am? Depende kay kung why man lang, hindi man lang kinanglanon, gid ga provide lang na kita area security, but hindi gisiling hambal nga magtabid-tabid. Depende sa sitwasyon, no? Kung kinanglanon, kay kung hindi man lang, very impractical, may damo kita sang areas pa nga dapat bantayan kag deployan sang kapulisan. Inyo na pamatian si Police Major Sheila May Sangrines, spokesperson sa Iloilo City Police Office. Bombo Cham, no, sa subong nga nakadepende naman sa Department of Interior and Local Government o kung DILG kung saan sila makahatag sang schedule sang transition. Nagpanalambiton man ang DILG nga samtang wala pa naka-turn over ang mga nagdalaog, magapabilin nga ang mga daan ng opisyales ng barangay ang magaserbe sa giyapon sa komunidad. Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Ronel Palencia Brabanzo para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Ronel Brabanzo kung mabakas ang mga kandidato sa itong campaign period sa pagpanakod sa ila siniiyang campaign materials kabay pa nga mangin mabakas man sila magpangakas. No? Tubtob Sabado siningadlaw pitsa 4 sa bulan sang Nobyembre. Ini nagapakita man nga win or lose, no? Sa gyapon nagapag-ingupod kag nagakooperar kita sa anuman nga mga hilikoton nga makahatag sa kayuhan man sa aton siniiyang barangay. 9 minutos na nakaligad sa takna nga launa, dugang nga mga balita standby sa kay Bombo Gladwin Agustilo. Inabanta 20 katonelada sa nga basura na tipon gikan sa pampubliko nga patio sa syudad sang Iloilo, may kantanan sa Tiga Kalalag. Tiway pa ni matapos kami ara pagid sang subong sini nga adlaw. Basikon ng iban sini bangod man siguro sa pagpaiway kay base may pit sa pagpugok sa dalangan sa trapiko, no? Masalimuot ang area kay damo sang tawo maskin pili nila nga subong adlaw magpadulong, no? Sa tagsa sini nila kami minatay kag magbisita iban sini nga mga patio gro may mga tao pa but ang basura nga natipon as of press time sini nga aga naglabot na sa 20 ka tonelada. Di pwede man naton mapaganhagan ini kung sa mga kabombo bala naton, no? Magpadulong kita sa mga pampubliko nga lugar katulad abisang mga sementeryo ti mas nagakangay siguro nga kita man ang maghimo sang aton sini kaugalingon iya nga mga basura. Hindi ta na pagsalig sa City Environment and Natural Resources Office, no? Bulig pa na para iya sa ila kag syempre bulig man para sa aton sini nga palibot nga aton sini ang kunon ang responsibilidad sa paggatipig sini. Check tabla si Bombo Gladwin sa yaman sini nga follow-up report. Glad sa report, please come in. Bombo Champ, hindi magnubo sa 20 ka tonelada ka basura ang natipon gikan man sa mga pampubliko nga patio sa syudad sang Iloilo. May kangtanan sa pagadumduman sang Tigkalalag. Sa interview sa Bombo Radio kay Engineer Neil Ravena, ang pinuno sang City Environment and Natural Resources Office o Concenro, iyagin payag ang nasambit nga kadamuon sang basura ang kasubong man sa mga nakaligan nga tinuig. Mayara naman sang duwa ka adlaw Bombo Champ ang task force nga gintukod sang sentro agod magtipon bala sa mga basura bago akuton pakadto sa mga dam site or sa dam site diri sa syudad sang Iloilo. Ginatag ni Ravena nga ang mga pampubliko nga patio ang sakop lang
ang sang sentro. Suno kay Ravenna man Bombo Champ 30,000 ka mga Ilonggos ang nagpadulong sa mga patio subong nga piyesta minatay. Ginpayag niya masobra 200 ka personal man asang sentro ang gimpang-deploy sa mga patio, may gipamtang man sila mga portalets kagaten sa mga nasambit nga patio diri sa syudad sang Iloilo. Nagpahanumdum naman si Ravenna sa publiko nga mangin responsable sa mga panindo kag pagaboy wala mo butcham sang ilaman basura sa patio. Ginalauman sang sentro nga magsaka sa 15 to 20% ang basura halin sa mga patio bangod man sa sininga piyesta minatay. Yari wala pamatian naton si Engineer Niel Ravenna, ang pinuno sang City Environment and Natural Resources Office sa aton interview. Subong do 20 plus na katans amon na collect subong adlaw. So we expect another karon nga sa hapon. So buwas sa aga na ang total siguro nga we expect actually until Saturday and Sunday we expect nga may mga additional pa kita. So tell me about the engineer sa inyo man operation sa pag-collect sa sininga basura. Yes, ginahulat ko lang ang official gid nga nga data from the weighbridge naton sa sanitary landfill with regards sa total collected volume of waste all over the city, especially for the Undas nga celebration. We deployed 200 plus ka sweepers all over the city. This is to ensure nga limpyo kag ma-clear nato ng mga areas sa mga sementeryo kag mga street sweepings naton ma-ensure nga limpyo ang mga dala naton pakadto sa aton mga sementeryo. Kamusta subong ang assessment natin engineer kay kapon medyo damo man ang expect makitang madugok gid ang mga taho. Kamusta ang assessment subong attorney matawhay kag engineer rather ang ining tigalalag engineer? Medyo mataway subong kay do wala nagtingog gid ang pagbisita sa aton mga pamuluyo. It's because of the long weekend siguro. So, although sige-sige nga bot from alin sang weekend pakadto sa buong adlaw, but wala gid siya nga siling do nagginutok gid so utay-utay ang pag-abot sa aton nga mga pumuluyo nga nagbisita sa aton nga mga sementeryo. Pila gina-expect naton na engineer nga estimated naton nga magabisita sa mga 22 ka patio diri sa syudad? Ina-expect nila mga 30,000 ang dadugo. 30 to 40,000 so ang report sa disaster and at the same time sa mga nagkalain-lain naton nga patio so ang Mandurriaw naton among may pinakadamo kagaro nga area. Kamusta ang mga basura to engineer medyo damo-damo man kag ang aton nga mga senro naka-standby man sa pila ka mga patio engineer. Yes, aton mga basura based sa amon initial report na sa 26 tons ang nagsulod na sa aton sanitary landfill. So we expect more until weekend. Mostly mga food wrappers ang food packaging material ang aton natipon. So, amo na nga ito nga gina-monitor subong kay ang next. Ato nabatian si Engineer Niel Ravenna, ang pinuno sang City Environment and Natural Resources Office, Bombo Champ. Alright, basura pa lang niya sa mga sementeryo, Bombo Gladwin, amo to gani sa nasiling ko na, mas mayot ni kung mangin kinaandan man sa aton sining mga kabombo nga tagsa ka magpadulong sa mga public cemetery bala tipon man sa kagulingon sini nilang basura hindi na kay magsagad pa kapang linapta dira para nga bisan pa paano may kontribusyon man kita bla sa aton sini nga palibot hindi lang kay sabahin sa City Environment and Natural Resources karon. Amo gani abo mo siyam kay nagpanawagan man ang sentro sila sa publiko ay ipapilit ang katinlo o kung magbisita man sa mga patio diri sa syudad sang Iloilo kay ang patio ginakabig naton nga balaan man nga lugar kada
tani mangin responsable makita sa pag-aboy sa aton mga basura, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Gladwin Gustilo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Gladwin Gustilo sa imo siniiyang follow-up report. Sa nasilingta natin, mas mayo kung mangin responsable man kita, partikularmente sa aton sining mga basura bala. Kaya di daw kasubong nga nagapakita man ina sang kung anong aton siniyang karakter. Kunara kita sa pampubliko sining lugar. Ti gina-expectar pa gani isang City Environment and Natural Resources nga tubtob pa sa Sabado ang ila siniyang pagpadulong sa mga public cemeteries kag pagpasigurado nga ti limpyo ini, no? Kag wala sang basura. Just 7 minutos na kaligad sa tak ng alaw na pagbalik naton na Banwa. Drug test para sa mga nagdaog nga barangay or sa nagdaog sa barangay and sangguniang kabataan elections. Gina-recommend ni Mayor Jerry Treñas bago sila nga mag-assume sa posisyon. Kag istoryahan taman na later on dugang pasining mga balita kag impormasyon pamilya sang nasapuan nga wala na sang kabuhi. No? Sa may distrito sang Haro, isa iya ka sultirito ang hindi naman lang why na sang kagustuhan pa ngay painalom sa autopsy ang bangkay sang ila sining himata kag hibalahon tamang karon ining may kantanan sa pahayag ni re-elected punong barangay Madonna Martin na wala iya sang koneksyon sa kay Bongbong Iturriaga. Hambal pa sang punong barangay sinyati hindi ko naman niya kinanglan pa nga magpangayo sa suporta o kung suportaran pa financially kay may bana ko yung Amerikano. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante ng mga panumdumoras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 29 to November 4, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda ang nagapangagda sa tanan nga mag-spend ang inyo Saturday evening upod sa ila as they are set to serenade you with their great selection of songs sa Concert at the Plaza. Only yours sa November 4, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 5, Domingo, imbitarong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang bugay sang paghangop para aton mabaton nga ang mga pag-antos ang nagaprepara sa aton for better things to come in life. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo
Temporaryo lang nga nagakabatigan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gata. Iloilo, Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligad sa takna siningalauna. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo anay sa unto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Antis pa man sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Yari karon sa aton sininga live studio ang aton sininga winner sa pag-claim sang iya sini nga premyo. 1, 2, panalo! Nakarating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya! Kaupod naton sa sinimatinion si Ma'am Merly Parceliano sang Barangay Simon Ledesma Haro. Ang niya sining proof of purchase cream cell conditioner. 64 anyos Ma'am Merly. Good afternoon. Ngayong hapon, Bobo Cham. Congratulations, gid na ma'am. Salamat, gid. Wow, kanami isang yuhom ni ma'am nga nagauyat sang 500 pesos nga cash. Palihong isip sang imo sini nga 500 pesos nga cash. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos nagaano ka kagina sang paggalawag sa imo sini nga pangalan, Ma'am Merly. Bumbutsam ko kasuga si ko kaldero pagkabati ko tumbo kay ko yan. Wow, mayo lang kay way mo nabuyan ang kaldero. Way man bumbutsam, wala ka matapos akon nga inulgasan naglakat ko ba ipuli ka mag-ilis ka magkadto di dayon. Bao ka sa jagged ti anong katuan sa 500 pesos mo, Ma'am Merly? Ati dugang sa akon nga mga kinanglanon sa akon nga tiyanggi nga gamay to Bobotsama. I see. Okay, cream silk conditioner nagagamit gid ni si Ma'am Merly. Gumawa sang iya sang cream silk mo kay kanami sang iya sini nga buhok. Adlaw-adlaw ginagamit mo gid ma. Dogan pati sa mga apo ko amo na pati sa mga apo ka di buina sa mga apo ni Ma'am Merly kay gina conditioner ginang buhok. Kag dugang pagid ang isa ka balde nga orokan, no? Ang 700 pesos ka balor sa gift pack. Oh, liog ko na i-check ma basi kung ginbuhina ni Bro Jane Black. Oh, thank you. Salamat si Bobocha. Okay. Ang unod sang ang ginalakipan sa 700 pesos nga cash, isa ka orokan nga balde, duha ka pack sang kumiya pansit, apak ka pack sang Lifebuoy Bath Soap, may isa ka box sang Pond's Moisturizer, Glutaboost, White Beauty, Serum Burst Cream, isa ka tube sang Rexona Deodorant, Dry Serum,
fresh rose, antiperspirant kag may toothpaste pa na dira mamo. Te ang imo sini nga pagpangagda sa mga taga-barangay Simon Ledesma nga mag-intra sila para sa imo magdaog man sila. Ang mga ako na mga sa Simon Ledesma no intama mo sa Bombo Radio sa ilang nga promo kay basi makadaog ko pareho sa akon. Ipakita ang imo sini nga isa ka balde nga. Isa ka balde nga oro ka. 500 kag 500 pesos. Okay, Basta Radio. Basta Radio Bombo. Star FM is all for you. All right, sa ulado ni Ma'am Merly, thank you so much. Congratulations. Kag padayon lang sa pagpadala sa imo sini nga entry, ma'am. Kay basi isa grand draw, ikaw naman liwat ang magabutan. Ikaw nga nagapamati, nagapod sa Facebook Live sa Bombo Radio Iloilo. Basi ikaw naman sunod sini nga magdaog. Ano pang ginahulat mo? Was-was na dira. Himo sa imo sini iyang nga entries para nga kung damo imo sini nga entries dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog. 32 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Check naman naton this time ang dugang pangid sini nga mga balita kag impormasyon. Check naton si Bombo Angel Tan. Drug test para sa mga nagdaog sa Barangay Sangguniang Kabataan Elections. Gina-recommend ni Mayor Jerry Treñas bago pa man sila nga mag-assume sa nga posisyon. Para nga makasigurado kita, Mayor, nga wais ang kuging barangay official. Hindi ba? Now, kagamat-amat naman sila nga pausisa para nga matumod ta kung sino ang mga ginsuportaran, gingastuan financially sa mga durugista. Si Bombo Angel may follow-up report. Jel, sa report, please come in. Bombo Cham nagrekomendar diri si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga ipaldalom sa drug testing ang mga opisyal nga nagdalaog sa nga damlagid lamang abi nga barangay and Sangguniang Kabataan election bag-o pa man ini sila magpungko sa tagsa nila ka mga posisyon. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Jerry Treñas, yung pahayag nga buwas nga adlaw mamiting ini siya kaupod ang Department of Interior and Local Government Unit of Philippine National Police, Liga ng mga Barangay President, City Accounting kag ang COMELEC agud istoryahan ang pag-assume sang office sang mga nagdalaog nga mga opisyales kag dira yaman Bombo Cham i-propose ang drug test. Nanging pamangkot si Mayor Jerry Treñas via message sino ang magabayad initially sa nga sining abi gasto pananglitan i-allow ang pag-drug test sa mga opisyales hambal diri ni Mayor Jerry Treñas Iloilo City Government Bombo Cham. Din pa siguro man sang alkalde nga wala sang may matabo nga pag-tolerate which is ti amo ining instruction ni Mayor Jerry Treñas pag-tolerate sa mga barangay officials na nagaprotektar man o kung naga-engage sa illegal drugs nga mga buluhaton, Bombo Cham. Kaya isa din sa concern ni Mayor Jerry Treñas nga nagpaathag ini siya sa mga pila ka mga kandidato sa nag-aligad abi nga eleksyon sa DSKE election nga nagpa-picture sa iya nga opisina antes pa man ang kampanya. Kaya baldiri ni Mayor Jerry Treñas nga hambal niya ang iban diri nga mga opisyalis Bombo Cham upon checking iban di sa ila may mga record nga naangot ini sila sa illegal drugs pero wala sang kaso sa ila directly. Kumbaga Bombo Cham ginalantaw pa lang sang mga kapulisan ang mga patterns sang sining mga persona man abi pero ang issue diri kay nakitaan nga miara sila pictures ko upod kay Mayor Jerry Treñas yang iba natin ka mga kabombo do kinulbaan or gina-question ang abi ang panindugan ni Mayor Jerry Treñas batok sa illegal nga drugs pero nagpasiguro diri si Mayor Jerry Treñas na sa gihapon wala asang may matabo nga exception o kun exemption pagprotekta o kun kumbaga pag-tolerate sang ila man abi nga mga bulahaton Bombo Cham batok o kun may kaangtanan sa illegal nga droga diri sa may syudad sang Iloilo. Yari aton pamatian bala ang nanging pahayag ni Mayor Jerry Treñas sang aton ma-interview. Well, may iban sa ilang nga nakapalitrato po siya ako antes ang kampanya and ang ako lang mapasiguro sa atong pumuluyo nga waay sang ginaproteksyonan diri sa syudad na tuhoy sa illegal drugs. I have given very strong instructions to the police that we will not tolerate any barangay official protecting or engaging
or using illegal drugs in Iloilo City. Oo. Mayor, ang mga kapitan kuno nga ni sir nagdalaog sila. May mga kapitan, may mga kagawad naman. Okay, so several officials Mga identified, why man ni sila pa kaso, but they have been identified as either protectors or engaging in illegal drug activities. Okay, with this, Mayor, somehow tidismayado ka nga amo sini ang mga istorya nga nagakabatian mo, sir. Well, these are elections, choices of the people in the barangay. But as I have said, we will not tolerate this. We will make sure that these are prevented. And insofar as I'm concerned, the police will be very strong on this. Okay, may clear instruction ka, sir, with Colonel Coronica with this campaign na Mayor? Yes. As a matter of fact, karon nga ni makadto ko to sa aton SWAT na napatay. Pakita ko nga nag-supported ko sila. Okay. Mayor, nakamuno ikaw about sa pagpatigayon recommendation nimo sa pagpatigayon sang drug test sa mga barangay and SK nga nagdalaog this recent election, sir. I recommend this, because may meeting pa ko sa Biyernes sa bus, together with the ILG, the PNP, the Liga President, tag-iban pa, counting, because we are preparing for the turnover. And I will recommend it to them. Kung pwede, may drug test. But I know this is not provided in the law, but we'll see how we can do about this. Okay. So, bali Mayor, dako gid ni tan nga bulig if ever may ara drug test para nga mahambal and ma-identify as early as possible, sir, ang sino-man be ang may kaangtanan sa illegal drugs, Mayor, no? That is precisely my point, Pero was may meeting ko sa Comelec, sa DILG, sa PNP, niya accounting, tag-iban pa para ma-preparahan ang turnover. Bomba siyam na batian sang mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Tranias. Okay. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. Di kabay pa nga matigayon ini. Kagaway man sang palaligban diri ang mga bag-o na iliher or mga re-elected sa bahin sang Sangguniang Bayan or Sangguniang Kabataan kay barangay official naton kay ang city government amo ang maga-shoulder sa gasto para sa nasambit sining drug test. Kay hambal ni Mayor may ara sang iban nga nagdalaog, may ara man sang mga protector nga nagdalaog, may kantanan iya sa engagement or connection sa illegal sining nga droga. And speaking sang illegal drugs, kung madumduman nyo pa ang makabigman naton mas subo ngadlaw para iya sa Special Weapons and Tactics sang Iloilo City Police Office, kung saan nagpatigayin sila sa buy bust operation or drug bust operation batok sa kay Bongbong alias Bongbong Iturriaga sa pagsulod sang SWAT team dito kag natiruhan karon ang isa nila na kaupod si Police Staff Sergeant Michael Malan. Nagimbawian man sang kabuhi. Sa press conference gagin patigayon sa Iloilo City Police Office, nagpahayag si Police Colonel Joris T. Coronica nga sandig sa ilang pagpangusisa ining subject nga si alias Bongbong Iturriaga ang mayara sang ginasuportaran nga kandidato
After the election, nagpahayag dugang ang kapulisan tangang ginasuportaran ni alias Bongbong Iturriaga nga kandidato nagdaog sa pagsunod sining nasambit karon nga statement from the Iloilo City Police Office. Ang Bombo News team nagpanghusisa man siyempre kay sa Barangay Concepcion City proper nadakpan ining subject person. Ginuna naton ang re-elected punong barangay dira. Tinatumod naton si punong barangay Madonna Martin. Ini siya ang ginpagkikangutan sa Bombo News team kag nagpamangkot kita kon ano ang iya sining kangtanan sa kay alias Bongbong Iturriaga. Si Bombo Jomar Villa may follow-up report. May kantanan karon sa pahayag naman sang re-elected punong barangay. Kung bala, anong iya sining kangtanan abi sa sining kay alias Bongbong Iturriaga? Check nato ng linya ni Bombo Jomar Villa. Jom, sa report, please come in. Question man rin ni re-elected punong barangay Madonna Martin sa Barangay Concepcion City proper kung sino ang botsilingon nga ginasuportahan ani ining alias sa Bongbong nga ining nadakpan bla sa drug bypass operation address sa may katapo sa City Drug Enforcement Unit ko sa niti isagi diri kang tapo sang SWAT ang ginabawian sa kabuhi matapos may nagluntad diri ang shootout adri sa karon ni Matrion Bombosam. Suno kay punong barangay Madonna Martin nakabato na ba siya sa information nga may ara kuno no nga tigin na suportahan nga politiko ang ining si alias Bongbong porti bangod sa pumuloyo niya ini kagati dire inatuon man siya sining barangay tigin sabat yaning mga palamungkutanon. Suno sa natungdan paginwala sini no nga ti ginasuportahan ini ni alias Bongbong kay ti sa iya sini nga part lang abi nang pagkapunong barangay ti way naman sa iba niya kinanglanon abi o kundo gina kapos da sa klastuhon sa ila sini kapuloy-an. At the same time may ara ni siya kunong nagasuporta sa iyang Amerikano no mga banabana yang at iya mo nang hambal yang atanan niya nga kinanglanon mo nang ginahatag sa yada nga ti nunid naman kuno nga mangita pag sa suporta sa iban nga tao kung especially abi sa ila si diya ka barangay dire karon Bobocham no. Suno para sa natungdan adamo man sang klase sa suporta no like kon kinanglanon abi sa suporta dira karon na like financially kung mga gastuhon grabe sa barangay ti ara man kuno city government malapit man lang sa iyang at kung anong kinanglanon dira di man sa ka-request kung may mga problema man sa barangay kag in terms man sa abi magluwas sa financial kung kinanglanon mga advisors da ti ara man kuno iya sa mga pamilya kag yaman sini mga kabyanan kag mga barangay officials dira sa ila sini nga barangay. So ang gina namin nga possible ba ti basi may nagasuporta gid man nga official o kung may ginasuportaran nga official basi kuno sa iba niya ka barangay. Kung sa DNP na to o nangati pumuloyo na dra ang nagatiner sa ila sila nga barangay pero and the rest diri gid panginwala niya nga ginasuportahan ini siya ako suporta ini si alias Bongbong kay punong barangay elected Madonna Martin adiri sa karon Bobocham. Ari bla si punong barangay Martin sa mapakigangutan sa Bombo Radio. Pagbasa nga may nag-text sa akon amo na ti sinuayhan kay when it comes sa suporta hindi ko ya kinanglan ang suporta yaya sa politiko o kun sa kun kay sino pa ang amo nagidaya nga maghatag sa amon suporta hindi financially gani ng suporta nga pagsalig nga suporta ang amon nga ang aton nga mayor ang amon nga liga president nga himuan nyo ang bilang sa inyo barangay suporta nga paghatag sa amon sang fighting spirit
nga magadaog. Pero when it comes mambal ano klase suporta kay kadamo. Ikaw ano bidbomborum jumar nga suporta. Kay when it comes magambal na suporta financially hindi kuya kinahanglan ang suporta kun kay sinuman nga mga natungdan labi na gid when it comes sa kun diin man na nga diin maayo nga hindi sa malain nga suporta. Kaugalingon kung naya kaya kung na nga suportaran. Mamangkot ang iban. Nga may amuni si Maduna. Number 1 ihambal ko gid may bana ako yang nga Amerikano. So hindi ko na yakinanglan ang suporta sa iban kay pilaya bilang convert subong bambot ang bago sa bana ko hani baligya na ang aton da sa propiedad okay taas dollar taguon ta ang kwarta no. Wala na yaw. Wala ko ya kabalo kung sino. Kay biskan ano pa na daya ihambal. Ang natungdan or si Glenn aka Bongbong Iturriaga naibaluan niya man na kag kunsin naibaluan niya na kung sino ang iya ginasuportaran kag kung sino man nga tawo or barang ang ginasuportaran nila balana nila kung sino na sila kag kung sino ang ginasuportaran ni Bongbong Iturriaga. Base hindi man diya sa barangay namon. Ginambalyam lang niya may ginasuportaran sa. Wae mo yung alang-alang di biskan pista sa amon. Di wala man kami na biskan kabate o kung may naghatag man na di sa amon biskan pang bakal bulak. Hindi kuya ang tanan kung ano mga okasyon sa barangay. Kaya na naiyasang nakon unless na kung kaisa mga fiesta din mga kagawad mga ayo sang donation sa bulak o konsak para sa simbahan diri man na sila panghayo sa amon lang yang mga pumuluyo. Kag si Media kakab do nagdaog kuno tong nasuportaran niya. Tiyan mo na iya gani ina pa makanambal kuya bumbujubar base hindi diri sa amon. Kag si Glenn or Bongbong balaan niya man na kag balaan man na kung sino man na kung dirigid man sa ila kagalingon kung sino ang ginatuyo ang mention or ginahambal nga may ginasuportaran siya. Pero kung maghambal kamo or sino nga base hindi kuya kinahanglan ang suporta labi na sa kung malain nga naghalalin nga mga for financially. Do kamo pa may afam tawgon bala ning Dunya Maduna Martin Guapa kung lang-alang lang? Joms? May bana siyang Amerikano mo. Ginambalan niya patuganing bana niyang Amerikano yung pamaligya lang ng propiedad tada kay taguon tang court. Kung ng taon tagid man kag sandig man sa mga kilala naton nga mga punong barangay nga medyo malapit kag nakakilala sa kay punong barangay Maduna Martin sikap ya kuno malwane kag damo gin man kwarta Jomsi do sila pa may afam or ti ang balyaman to ganis niya may bana ko yung Amerikano Joms kabugane kag tikis makita mo man sa pamiste badikap no kahit ti sa tabuan to sa shooting sila dito nagagaon pa to gani. Naka-gown Werte. Ang nanaminto ni Kap Maduna kung magkinanglan gid man siya sang suporta, moral support. Yes. Ang moral support na makuha man na sa mga supporters siya na kag sa iban pa nga mga tawo nga nagapati sa iya sini nga liderato. Pero ti amo tong ambalya sinya kung financial support kaya hindi ko ya kinanglan kwarta nila kay sa malipot ka pulong may kwarta or damo iya kwarta ni punong barangay Maduna Martin. Kag tiya mo ganitong na-mention yan tinaga support pa sa iya luwas sa pamilya niya be. Director Bubusam ti piladan ko no bayad lo ka dollar subong mahal. Apo nang ano ginalog-lahog yung tong banahon niya gade ng Amerikano. Amo na karon ang isa dira sa gina-question naton kasi siyempre dili kita nag-una kay Kap kay iya pumuluyo mo. Yes. Basi pamuno sila blakon nga si Kap interview ta kay at least kin sa bat ni Kap. Pati naway siya sa
koneksyon dere kun ati dugi na suportaran ni alias Bongbong ang ining nasabit karon diya puno barangay, although kati nagdaog man siya sa pagkapuno barangay kano man ang information aton diri nga ang ginasuportaran kuno nagdaog man. Iya bato ni Kapti damo man nagdalaog opisyal di sa syudad. Sa 180 ka makbarangayan diri sa syudad sa Iloilo Bubusan. So mo na ko makutanon ang na-mention to ni Kap ang makasabat kinakuno si Bongbong. Kasi siyempre siya naghambal mo nga ti abo nabi kung ano dang pag-mention niya, tiya mo na gina-validate pag karon sa otoridad. Ako paano na karon mapapahat ang ginig mga nakuha man sa diya nga information address sa Karubobucham. And the same time, tiya mo na ang pahayag man sa natungdan regarding sa background at abo na pagkilala yan nga daw balaka magwa sa ila sa Dikapuloyan. And si alias sa Bongbong, same time, nakagi man sa gali sa kuna gitukhang asang lupagpungko gito ni Presidente Duterte kagbayara na magaling sa kuno certificate na mo nga tinakatapos sa blasang niya sa diga schooling ni ang ginahimo na sa ila nga mga nagatukhang o kung nagidatukhang abi sa time pa sa Duterte administration adre sa Karubobucham. Alright, dire kita mauna sa City Proper area, Concepcion, check na ang iban pagid nga mga barangay sa City Proper aton man sini nga pang Jose Saon Bombo Jomar. Amo nang isa dire karon sa gida pahatamat sa gida isa dato dire kon asin oning official no kay kon nang tawon-tawon na recover kuya nga ilkadres hindi ter glaho Bombosam. More or less mga 7 million to ka ang Yasidika value ang Yasidika market value. So mo nang isa dire sa gida pahatman kagagida isa tabadre kung sinugid man ang ining official karon nga natumod man nga ti ginasuportahan at ni sining alias Bongbong diri Karubobucham. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Radio Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. Okay. Why kay ngagaw, no? Dapat kuno gin-English ni Kap Maduna ang ambal sa yasining bana. Di ba si kon may kaugalingon man ni sila kapag kag ang hambal gani isang kilala ko mga paryente ni Kap Maduna ni man basta-basta may direktor ni sa kag artista nga paryente Bumbumel. Si Coco. May sexy star man siya nga paryente nga sikat sa tong 80s and 90s. Magluwas kay Coco abiti si Carmi, no? Kadamo sa paryente ni Kap Maduna nga mga big time. Sa aton sini nga mga kabumbo. Isaya pagid ka basi paryente pa ni Kap ang may gabaligya sang malahalon nga ilimnon. Si Remy, no? Kag mayara pagid gabaligya pagid sang Bumumel. Sang mga luxury vehicle, mga luxury car, no? Si Ashton. Basi kung parinti man ni Kap. Pero tiyang balya ni Kap ya, sinya kun istoryanta financial support, no? Sinya ti kaya ko niya. Ya kay ti amo to yamo may source of silingon ta may ara iya sang source ang may ginakwaan iya nga kwarta si punong barangay Maduna Martin nga sa kayuan halin kay ti may bana sa iyang American citizen. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo, no? Kag iya sini nga gin panginwala nang way siya yayasang kailabtanan or any connection sa kay alias Bongbong Iturriaga. Ti sinuayhan ining barangay official nga naggadaog nga ginapayag suportado ni alias Bongbong Iturriaga. 55 minutos na ang nakaligad sa takna nga launa. Check ko this time si Bomboria Mumlan latest sa nasapuan to balang soltero sa may distrito sa Haro nga wala na iya sang kabuhi. Ang
pamilya sini hindi naman interesado nga ipaidalom pa siya sa autopsy examination. Sa aton sini karon niya nga mga kabombong. Bomboria sa report, please come in. Riri? Alright, notod. Balikan ta siya sa standby sa aton sini nga mga kabombo sa pagplastar naton sa mga informasyon kaupod sa kay Bombo Ria Mumblan. Sa aton sini karon iya nga mga taga-palamati na sa puan nga wala na sang kabuhi ining soltero sang iya man lang sini mismo nga amay. Bombo Ria, please come back. Bombo Cham, hindi na pagpaidalom sa autopsy. Bombo Cham? Go ahead. Okay, hindi na pagpaidalom sa autopsy ang bangkay sang lalaki nga nasapuan patay sang iya himata sa sulod sang iya kwarto sa distrito sang Haro Kaina sang Kaagahon. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Eduardo Chacon, officer in charge sang Haro Police Station, iya ginpahayag nga wala sang foul play sa insidente, rason nga hindi na kinahanglan pa i-autopsy ang biktima. Suno kay Chacon, ginaimbestigahan pa sa karon ang rason sang kamatayon sini. Ginpahayag dugang sa natungdan nga kung mayara sang eksperyensya nga problema sa mental health, may ara ang police station sang hotlines nga mahimo matawgan kag mapangayuan sang assistance kag ang Women and Children Protection Desk nga makaabi-abi sang concerns. Nahibaluan nga antes ang kamatayon sang biktima, nagpasako pa ini sa Barangay and Sangguniang Kabataan elections. Apang Bombo Cham, sandig sa panaysayon sang himata sang biktima, hindi election related ang kamatayon sini. Posible nga may ara ini sang problema nga wala ginsugid sa iya pamilya. Yari pamatian naton ang pahayag ni Police Major Eduardo Chacon. Well, ma'am, muna gani ginaimbestigaran ta para mabalat ang kung ano widang cause or anong rason kung ano suicide siya. So hindi man ta ka-deny or maka-confirm nga election related siya kaya tapos man nabing election. So that's why may investigation ngayon nakatabo man para mabalanta kung ano widang cause. With this, sir, ano ang mga prevention naton sa or mga projects sa mga kumakanon? Kaangay nila sa insidente nga ini nga may ara sa quote ang niya pagkasako sa iya. Well, actually, ma'am, hindi lang yun ako maka-specific din, no? Pero may mga programs kita, like sa PNP, sa local government, na may mga hotline kita, nga once nga may problema, may batsyag ka, pwede ka katawag and seek advice or counseling. So, may araki kita sa mga intervention. Actually, makita mo na sa mga main roads na ito, may nakaposting na kung anong number pwede mo tawagan kung may problema ka. So may intervention kita kung ma-contact na sila further, ma'am, kung like sa WCPD namon may ilan na sila gidyang specific nga pang obra or guidelines. Ipaidalo pa pala sa autopsy ang bangkay. Well, so far, ma'am, ang hambal sang family do wala naman sa interest pa nga ma-autopsy kaya sila mismo admitted man nila nga wala man sang foul play. Si Police Major Eduardo Chacon, officer in charge sang Haro Police Station Bombo Cham. So matulid ang pahayag sang pahimata sang biktima nga hindi election-related incident ang kamatayon sini. It's just that natabuan ng Bombo Cham no nga may ara gid ini nga ginasuprer nga problema kag wala niya hambal o kun ginsugid sa iya man nga himata. Sa karon no sang ginpatulungan naton ang lugar ang didto sa iya kwarto sa ikaduha nga panaligan ang didto kag nasapon ini nga wala na sang kabuhi Bombo Cham. Sige. Ini si Bombo Ria Orliante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Ria Mumblan sa imo siniyang follow-up report, no? So nagaupod kid sa pagpangalisod ang Bombo Radio Iloilo sa pamilya sining
nagtaliwan nga sultiro. Sa mga kabumbo nila naton nga nagapamati nagalantaw sa aton sini nga Facebook live, no? Kung may mga problema kamo kadamo sa mga pamaagi agud nga mapautwas ina, no? Pinagi sa pag-istorya sa inyo sini nga mga abyan, close friend or bisan sa pinakamalapit sini nimo nga pamilya, kay nanay mo, kay tatay mo, sa utod mo, sa aton sini nga mga kabumbo, kung way ka sang sugiran, pwede mo man nga isulat sa notebook. Pwede mo man nga ikumpisar sa pare or kung kay sino dira, nga masugiran mo sang imo sini nga ginabatsyag or kainit sang imo sini nga kalain sang imo sini nga buot. Iti amo man lang ng isa sa mga nagatugagid sa pag magkaangkon ikaw sang depression, anxiety, kung why ikaw sang may sugiran bala, no? It's either nga nahuya ikaw, nagaduwa-duwa ikaw, no? Sa aton sini nga mga kabombo, but sa mga kabombo naton nga may ginasufrer or may ginatago-tago dira nga problema, no? Nakaibalo kita nga may ara gid iya sang tawo nga willing nga magpamati sang imo sini nga mga problema dira kag makahatag sa imo sang advice, no? Kung duay ka na gid sang lisuan, pangamuyui, no? Eri gani sa nasiling ko na ikumpisar sa pare. Hindi kay ang pag-utas sa imo sini nga kaugalingon or ang paghikog, no? Amo na ang makabig iya nga solusyon, no? Kag ang paghikog hindi iya solusyon. Ang paghikog mas nagtuga pagin sang problema, kay problema pa na sang pamilya nyo kung paano kay palubong, hilabi na kid kung propigado man ang inyo sini nga pagpangabuhi, no? Ipaligban pa na nila kung ang glastuon sa ipalubong sa imo, ipahikot sa imo sini nga bangkay. Practically speaking, sa aton sini karon niya nga mga kabumbo, no? Problema lang na naturalmente nga sa kabuhi isang tagsa-tagsa sa aton makasulapo gi kita sang tuman kabugat, no? Dako nga problema, pero ti tagsa-tagsa sa aton may pamagi agud nga masulbar kit hindi man nga paghatag sa aton ang problema mo, no? Kung hindi naton masolusyonan kag ang pag-overcome, pagsulbar sa isa ka problema naga-mold na sa imo, no? Nga mangin mas maayo pag idang imo siniya nga kaugalingon, no? Ang imo karakter, ang imo sini nga personalidad. So kung may problema kang ginapangatubang, hindi pag-surrender bato 4 minutos nakaligad sa takna nga las 2. Iban sini nga mga balita kag impormasyon, di na nato matatapan tugyanta sa iban sini nga manusang public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa gapon lamang program, kao po naman sa kay Tita Regine. Isimomot siya, Mablanco, Vergabilin sa imo, sa mananay nga hapon, may God na bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 29 to November 4, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang nga banda ang nagapangagda sa tanan nga mag-spend ang inyo Saturday evening upod sa ila as they are set to serenade you with their great selection of songs sa Concert at the Plaza. Only yours sa November 4, umpisa alas 6 sa gabi.
Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plaswala de Iloilo mugs, kagiban pa ang igaparapol sa mga suki sang Plaswala de Iloilo. Sa Nobyembre 5, Domingo, imbitarong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang bugay sang paghangop para aton mabaton nga ang mga pag-antos ang nagaprepara sa aton for better things to come in life. Plaswala de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang alisok ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente.
Ligawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radyo. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa gino kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makamulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarabo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change.
Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights. Imbis nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. It's November 2 and it's All Souls Day. This is Tita Regine. Welcome sa Thursday edition sa Sininga Palatuntunan. As I have said, it's All Souls Day. Kani kaina, no? Kadamo sa gihapon ang mga nagakaladto sa patio because mas gin-prefer ang musining adlaw sa pagbisita sa ilang mga minatay. Before ako mag-welcome, kapag sugod sa pagbasa sa ating mga kasaysayan, nari sa KLP, check ani nato ng aton ng Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. 53 days to go before Christmas, mga kabombo, and soon, full gear na kita, full blast na kita sa ating pagpanghanda para sa Pasko. Good afternoon sa liwat and welcome sa kahapon lamang program. It's a beautiful Thursday afternoon. It's All Souls Day. Kag padayon kita ang nagapangamuyo para sa ating mga minatay, nagabisita sa mga patio, nagadala sa mga bulak, nagasindi sang kandila, but most of all, ang pinaka-importante sa tanan is the prayer that we can offer para sa ila. Welcome na mga kabombo sa inyong mga sulat dira. May ara na, may nakatapos na, i-email na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Again, this is Tita Regine. Welcome sa KLP. Ari na aton nga song para sa inyo from Nicole Steven Pedro. Hanggang kaibigan. Mayong hapon. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko na hilong na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang mga sa'king mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kaya may di mawawala. Tumingin lang sa iba, sa puso ikaw'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan
sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Nagpumilit pang suplian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na, minahal kasi kita. Sorry lang ha, ginlove ta kami mo. Good afternoon sa liwat and welcome mga kabombo. This is KLP. You are with Tita Regine. November 2 kita, All Souls Day. Aton nga first story for this afternoon is from Goldie. And thank you gid sa imo Goldie sa mga pictures sa imo ginapidiri sa imo nga story. Umpisahan ta ang pagbasa sa ni Dearest Tita Regine. Maayong adlaw sa imo, kung sa tanan nga tagpalamati sa sini nga programa. Gusto ko kuntani nga mag-request sa imo sang adlaw gid na kung saan basahon ang ini nga sulat, pero pwede mo man siguro ako ma-message kung saan o. Hehehe. Nagdemand pa ari ang akon nga cellphone number secret ha. Ari man ang akon nga FB account, makita mo ang profile pic bala nga buhaghag ang hair kag nakapula. Ha ha ha. Guwapa ko da. Well, anyway, Goldie, nag-text ako sa imo kagabi and I said, basahon ko today ang imo nga story, pero wala ka ka-text back. But anyway, sa number man, nga ginhatag mo diri. I just hope ha, ka na nga nagapamati ka na. Padayunon ko ang pagbasa sa imo nga sulat. Tita Regine, pangatlo ko na ini nga sulat sa imo, ang 2 previous letters were sent years ago pa. Way masundan tungod sa kasakuon. Actually, nakahimo na ako gani sa series of letters, all handwritten. Kay tungod ginagamit sa kabataan ng laptop. Kay may mga estudyante pa abi mo. Duha sila ka high school, kag isa ang graduate na, pero didto maniya gina-edit ang mga music kay tinagatudlo siya sa ot. Ti nag-iisa man lang abi ang laptop, ti sulat-sulat na lang. So ang series of letters, why kugid mapadala? Kay tungod sa kasakuon. Kag sang sinibinuklat ko sa nahamtangan, ahay, medyo may mga discolorations na. So, nagsulat na lang ako subong. Sang hindi dito subpon. Pero para sa akon, importante man nga ma-share ko sa imo kag sa tagpalamati sa sininga programa. Ang ginadala ko gali nga pen name ko is Goldie. Kaya nag-umpisa ko sulat sa imo, 50 gid ang akon nga edad. Subong, 53 na ako. I was born 1970 on the 20th of April. Ang sulat nga ini, pagataytolan ko siya nga For Nicole. Ginadedikar ko gid sa abyan ko nga si Nicole. 17 years old, kag isa siya ka miyembro sang LGBT. Sa subong, way ko na siya makit-an, kag ginapangamuyo ko lang
Nga kung tani, ubayan siya sa makaako sa kada tikang nga iya nga pagahimuon. Pasensya lang sa penmanship ko. Tita Regine, si Nicole, isa ka dumuluong diri sa amon sa Pasig City. Halin siya sa Bulacan, suno sa iya. Nanamian ako makig-istorya sa iya, tungod Tagalog speaking siya. Every time mag-talk kami, madumduman ko ang Manila. Tungod 14 years ako dito, way puli-puli. Basta, nagdesisyon lang ako nga mag-for good sang 2012, here sa amon nga lugar. Si Nicole, nagabligya ni or nagalibod sila mga habon, and then nagasaylo sila from place to place every 3 months. Or kung saan nga daw matsyag nila, daw hindi na mabakal, ti masaylo na sila sa ibang nga lugar. Daw nalibot na nila ang Pilipinas sang sige saylo-saylo. Last year, around December ko siya, una nga na-encounter, nag-agi siya diri sa balay. Tihigadalan walang amon balay, kag nagarenta ang ilang nga grupo sa unhan lang namon. Kag one time, nag-brown out. Tinakigamit sila sa amon bomba, kayang ila nagamit sa ilang nga boarding house na wasa. Di kun wala kuryente, wala tubig. Sa amon niya, since bomba, unlimited ang tubig. Hehe. So ginamiga ko siya. Kada agi, ginabugno-bugno ko, lalo kung maagyan niya ako, gapanilhig sa gwa ko dal. Adlaw-adlaw, galakat sila. Pero siya lang permi ang nag-aagi sa balay, aga pa. Kay masig punterya lang sila sang ilang nga area. Since isa ako kailoy, nagtubo ang kaluoy ko sa iya. Aga pa malakat, bahala kung diin makalusot, basta madispose lang ang bit-bit nga baligya. Nga sa pananaw ko, mabugat, kay halos nagatakilid siya sa pag-uribay sang bag nga ginasudlan. Gabi naman makapauli. May time nga siguro naubos tanan, temprano pa man siya nagapauli. Kung hindi ko siya makitaan nga nagalabay, ginapamangkot ko mga upod niya kung nakapauli na bala si Nicole. Tiga-worry ako since hindi siya taga-diri. Siyempre, gay bala. Siling ko basi kung naano siya sa dalan. May utod man siya nga kaupod niya sa ila grupo. Magulang niya, kag tunay nga lalaki. Pero siyempre, lain man ang area sini, hindi sila mag-upod. Gakita ay lang kada hapon or gabi sa ilang na estaran. Sila. Last year, 16 years old pa lang ining si Nicole. Nanamian ako sa iya, kaysa nagbalik sila diri sa Pasig City last April. Nagkadugid siya diri sa balay para nga magbisita. Nakibot gid ako, kag maayo lang, ari pa ako sa balay. Kay sadto nga time, nagahimos ako sa paglakat para manukot sang payment sang t-shirts para sa amon reunion sa elementary kag fiesta man diri sa amon nga barangay diri sa Manit. After sadto, nabalitaan ko, nagsaylo na naman sila lugar, pero permi na kami gabalitaay, tungod nga nag-cellphone na siya. Natingwaan niya nga magkagamit through sa iya nga bakas. Siyempre, masako man siya, nagalaka ang amon nga tsatanay. Until one day, nag-message siya, nga hindi daw siya okay. Siyempre, nabahala ako, namangkot ako. Naalarma ako nga nagkinahanglan siya sa akon nga bulig. Pinadalhan ko siya sa GCash amount nga inuplite kay mapuli siya sa amon. Kag since okay man sa kabataan kag sa bana ko, nadayon ang iyang pagpauli diri sa amon. Tuyo man niya nga matrabaho, pero since gay gani, so daw masapnot ang employment sa iya. Kag abi mo bala tita, nakita ko sa hitsura niya ang kasubo nga iduso sa iban o kun ang daw pareho bala nga gawori siya nga makakadto pa sa iban nga tawo. Ugaling sa nga tiyempo, maskin daw medyo masapnot ang pangisay-kisay namon sa sulod balay. Nagdesisyon kami nga he would remain sa amon nga panimalay. Hambal namon sumbana ko, kung okay lang sa iya, diri lang siya sa balay, taga-tagaan lang, maskin pila, kay need ko man nga may magtimbang-timbang
Maskin sa lalabhan, kag hugas pinggan. Kay balan mo tita, nagapangontrata ako tahi. So gapanahi gid ako, maskin may mananahi pa. Kagang bana ko, gatrabaho man abi sa gobyerno. Police, diri man sa Pasay City. Abi mo nakita ko gid ang pagsanag sang iyang nawong. Kag nalipay man ako, at least maskin diri lang siya gatulog sa receiving room namon kay ti okupado man namon ang 3 ka kwarto. Makita ko siya from dawn to dusk. Why man siya gapabaya? Maabtik suguon kag mapisan. Siyempre, tuludluan lang sa mga gawaing bahay. Nakaangkon siya, damo nga friends. Kay siyempre halin siya sa lugar nga damo tao. Malawak ang iyang exposure sa tao. Masadya istoryahon. Kagang manami, why siya gapang iban-iban. Nga do pareho bala, nga magkadugo gid kami. Matamis ang iya nga pagtawag sa akon nga tita, kag tito sa bana ko, kag kuya sa 25-year-old ko nga soltero. Kag daw mga manghod ang turing niya sa mga high school ko nga lalaki nga kabataan. Puro abilaki kabataan ko. Ma-overhear ko kung kaisa nga ga-advise siya through hutik-hutik. Siyempre, mga bata kung kaisa sa lawayon. Naluoy gid ako sa iya. Sang time naging istorya niya ang iya or ila kabuhi. Sunod sa iya, both parents nila may mga farmer families na. Sila ang ika-second. 3 sila. Kuya niya, siya, kag may manghod. All lalaki man sila. Nagbulagay ang ila ginikanan. Nagpamilya liwat, kag sila nabili na lang kung kay sino-sino. Hasta nga syempre, at an early age, napilitan mag-obra. Kag sila sang kuya niya, nagtenere sa sinang company, nga gapamaligya or galibod habon. Syempre, hangpon mo na lang. Kung wala binaligyaan, wala kaon. Nag-istorya man siya na naranasan niyang mag-estar sa nanay niya. Kaso, do ginakontra siya sang bana sini. Nasunod sa iya, palamunin lang. Kayang iya iloy, amo ang gaputoy-putoy obra sa patay Cindy. Ay ambot. Ginasuportahan man daw sila sang ilang nga amay. Kaso tungod may lain or bago ini nga asawa, hindi man nila makita or makaupod pirmi. Ginpa-school ko siya sa ALS, diri man mismo sa amon lugar. Nagkuha pa kami sang live birth. Medyo mataas tani ito ar iya nga IQ. Ginhimo siya president sa class nila, kag solo performer siya, representing sang ALS class diri sa Manit. Makita kag mabatyagan ko gid ang kalipay sa iya. Twice a week sila ga klase, Mondays and Wednesdays, kag nakahagad pa siya gani sang diriman sa unhan namon nga mag-school. Nalipay gid siya, kag nagaplano sang iya nga future. Ako, nalipay man, napamensar ko, na sa pagpuli niya sa Bulacan, maipabugal man siya sa hinalinan niya. Ang iya kalipay, kag syempre ang akon man, nautod. Sang isa ka adlaw, lapit na magudto, gahinga po siya sa paglaba. Nagabot ang iya magulang. Ginsugat siya, kag ginapabalik sa ginatrabahoan nila. Ang paglibod sang habon. Tiginbawi, gid siya. Hindi kung tani siya magupod, kag do inti ko man siya paghihatag. Pero since nga 17 years old pa lang, way man ako mahimo, tungod utod na niya ang gasugat sa iya. Nanugunan tani siya, tungod gaeskwela siya, pag nagahawid man iya buot sa mga nangin abyan niya diri. Kung kaisa, gatsatanay man sila sang iya nga iloy, kag one time, do pinadalhan man siya a certain amount of money, kag one time pagid, mga 3 days before siya tultulon diri sang iya magulang, nag-chat ini sa akon, asking kung ari diri si Nicole. Sabat ko oo, kag naga-school. Ngipasugat gali niya sang company nila, kay may dapat siya asikasuhon. Hindi man maathag sa akon. Grabe gid ang kasubo ko sang adlaw nga paghalin nila sa magulang niya. Bale, 3 sila, kay may upod ang magulang niya, nga isa man ka staff sang ilang nga company. Kung kaisa no,
Ang inibula nga mga companies, mapilitan ka magdikit sa ila. Tungod wala ka man tinapos nga kurso. Basta magpisan ka lang sa pagpanglakaton, makabenta ka, makakaon ka gid. Pero pag wala benta, wala kaon. Kay suno sa kay Nicole, pag nakabenta na or sa ilang nga benta, dira nila kwaon ang ilang nga food, rent, etc. So maybe ginpasugat gid siya sa natutulan kay kulang ila tawo. Sino man niya makaagwanta patial sa init, may bitbit ka pa sa abaga nga halos tunga sa sako nga kabugaton nga baligya. Kung hindi ka makabenta, maskin soft drinks, di ka kabakal. Samtang ginasulat ko ini, gina-imagine ko ang sitwasyon ni Nicole. Gabagtas sa kabukiran sa pagbaligya, ambot, di na siya ayhan, hambal niya sa tigbawan sila. Kung tani, kung makaagi sa inyo si Nicole, maskin paano baklan nyo man siya, I am hoping na mabalik siya. Suno sa iya, magkita pa kami kuno, soon. Di ambot, sa nuayhan ang soon nga ina. Sa isa ka adlaw, hambal niya sa chat niya, natrangkaso kuno siya. Amo lang to ang last ko nga balita, halin sa iya. Ginlakip ko sa sulat ko nga ini, ang picture ni Nicole nga nakuha ko sa FB account niya. Panawagan ko, tani, kung sino man makasugata or maagyan ni Nicole, buligin nyo man siya, paagi sa pagbakal sang iya mga produkto. My letter ends here, Tita Reg. Till next letter. Salamat sa pagbasa. Very truly yours. Goldie. Kag PS, naghimo na lang ako sobre kay hindi na makahulat ang akong sulat. Saliwa. Si Goldie. Goldie, thank you very much for this letter. At least, no, nakapadayon ka naman sa pag-share sa mga istorya diri. That was a long time ago. Pila ka years ago, no? The last na nakasulat ka diri. But now, because nakakuha ka inspirasyon sa bata nga si Nicole, so that's why nga nagsulat ka naman diri. So all the pictures that we are flashing here, kay Nicole gali ini picture. Okay. May ara ka man di? Pinagatalikod, oh. But anyway, salamat gid sa imo Goldie for being an angel. Ikaw, ang husband mo, kag mga children mo, for a while, no? Nangin anghel ka gid sa kabuhi ni Nicole. Comfortable na gid siya kung tani dira, but for whatever reason, mas needed gid man siya, no? Sa ilang company, di ano tanaabi, magulang niya na gid ang nagasugat. But most definitely, no, since nga very comfortable dira sa inyo si Nicole, kag love niya kamo, kag nangin maayo man ang pag-treat niyo sa iya, sigurado gid ako, no, one day soon mabalik dira siya sa inyo, either mabisita lang or who knows, basi kung magstay naman siya liwat dira sa inyo. Yes, let us all pray for the safety of Nicole and Kabay, no, nga mingin flourishing ang iyang pagpamaligya, Kabay, no, nga ti makakaon gid siya, kag makabayad sang ilang nga renta, kag makapangabuhi man sang disente pinaagi sa iya nga pagbakas. Ang tawag sila sa ila is food dealer, kung hindi ako magsala. So salamat gid sa imo Goldie, and good luck sa imo Nicole if you are listening. Oras natin, it's 2:40 in the afternoon. Magapanumbalik kita with another story para sa inyo mga kabombo. Sa gihapon, this is Tita Regine and this is KLP. Magabalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon.
Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tanda Stories from Lolo Erning, Dearest in the Regine. Maayong hapon sa tanan mo nga mga suki kag sumalakdag sa sininga programa kahapon lamang. Sa magagmay pa kami nga tatlo, mahilig na kami mamati sa mga istorya. Hindi gani, magbasa sini. Ini nga ako niya ipasakop subong gin-base ko sa istorya sa isa ka American author nga nagsulat sang The Adventures of Tom Sawyer and Huckleberry Finn. Siya amo si Mark Twain. Kaganggin ko sang akong istorya, amo ang iya nga The Innocents Beguiled. Ang istorya sadto, amo nga kung paano ni Tom Sawyer natuman ang ginpaobra sang iya tiya nga pagpinta sang ilang akudal. Actually, wala siya iya sang may inubrahan, kundi ginmanipularya lang ang iya mga abyan. Kung sa aton pa, paano yan napaobra ang iya mga abyan paagi sa into? Natapos pinta ang ilang akudal, kay siya iya, may dala pa sa iya pagpauli sang mga masunod. 5 kabilog nga holen, tunga asang mansanas, may kinadtan. Isa ka trompo, kag kung ano pa nga ang panganan ang ginhatag sa iya, para lang makabulig sa pagpaminta. Tungod ang hambal ni Tom sa ila, nga ang pagpaminta, obra sang isa ka henyo. Ang ako naman iya nga Innocents Beguiled amo ini. Sa pag-report ko sa akong klase, first 3, last 3 ako, ginsugo ako sa amon principal nga saylohon ang tinumpok nga mga kawayan sa higad sang entrance sang amon nga gate.
Pagabot sa estudyante ko, ginpa-fall in ko sila. Kagin pa parade dress, dason at ease. Inumpisahan ko sila sa isa ka pamangkot. Okay, class. Can anybody tell me what is nature? Grade 4 and grade 2. Ang mga estudyante ko. Wait. 4-1 and 4-2 ang mga estudyante ko. Grade 4, section 1 and section 2. Gani madamo ang maalam. May isa nga nagbayaw sa iya kamot, gani tinukso ko siya, kag maabtik siya nga nagsabat. Nga nature is anything that surrounds us. Gindugangan ko pagid, kag isa, nag-amot man sang ila sabat. Ang masunod ko nga pamangkot, amo ini. Do you love nature? All of them answered in chorus, yes sir. Okay, reform. So ginpamarcha ko sila pakadto sa entrance. Kag sang dito na kami, nagsiling ako. Okay class? In as much as you love nature, help me to transfer nature to another place. Grabe si Sir ba? Tani nagambal ka na lang. Samtang nga nagakalot sang ila mga ulo, kag nagkakarinadlaw pa. Way ganit nga sa oras, tapos nang ilang nga obra. So, check up attendance na lang, kag class dismissed. Dismissed man ako inday, and rest assured that some more of this will come next time. Arriva, via con Diyos, Lola Ernie. Welcome teacher, ikaw, you really have to be creative, no? And you should know your way para nga mapasunod mo man sa maayo nga paagi ang imo nga mga estudyante. Gusto man sila, gets gid nila, no? Tani nagambal ka na lang sa diretsohan, liko-liko ka pa. Anyway, patihon ka mangyapon namon. Siguro mo ginay sa ilang nga ulo, no? But then regarding sa story ni Mark Twain, wow, bata nga ato, kasagad-sagad gid, no? Mangita paagi. Why na siya yung nakabulig, nag-volunteer pa, and at the same time namilit pa ang iya nga mga friends para nga magbulig sa pagpaminta because they would also want to be called and considered a genius. Grabe, no? Each one of them would want to be a genius. Grabe, pautok-utok malana, no? Pawais-wais kon kaisa. But anyway, so salamat gid sa imo ha, Lola Erning, for another story para sa amon sa sining hapon. And so proceed naman kita to another story, and one coming from Lola Amparing. Magandang hapon sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga co-listeners at letter senders, and of course sa mahal kong Tita Regine and family, my dearest Tita Regine. Napisanan akong sumulat sa ngayon kasi ang sulat ko at may kaunting paalaala sa iyo tungkol sa aming araw last week. Alright. So, last during Teacher's Day ang ining sulat supposedly, no? Kahapon lang kinuha rito kaya hindi ko agad napadala kaagad. Di bali, tita? Ang guro ay guro pa rin hanggang kailan. Kinahanglan, hindi natin pagkalimtan, ila binigid sa mga kabataan subong ang ilang mga nangin maestra kag maestro sadto. Ginahambal nga ang ikaduhang nga nanay amo ang mga maestra sa eskwelahan nga kundiin sila nagatudlo sang kaalam kag maayo nga pagbinatasan para sa kinabukasan sang mga kabataan. So ako, tita, bisan matanda na, pero hindi ko pagid makalimtan ang gintudlo man sang akon anay mga maestra kag maestro, bisan pa nga ti ginahanot kami kung sala ang amon sa sabat kay ti ang corporal punishment ginaalaw pa sadto.
Tisad to tita, pag hindi ka makasabat sang insyakto, palo sa ulo. Grabe ulo gidya at hagis ng eraser. Palagi pa may mahabang stick sa kamay ng guro. Abi mo tita, sang amon nga tiyempo, sobra-sobra kapintas ang mga guro namin. Pero sa amon nga pag-antos, naging tagumpay man kami. Kung madumduman ko subong, halos do hindi ka magpadayon sa pag-eskwela. Kay tama kapintas ang amon nga mga teacher sadto. Siyempre sa kahadlok mo, nagatuon ka man sang maayo, kag nagatadlong man ang mga salawayon nga mga pupils. Sa amon nga pag-antos, nag-successful man sila sa bandang huli. Kag madamo man sa amon ang naging maunlad ang pamumuhay at naging professional. Tita Regine, ang akon nga isugpon sa akon nga kasaysayan subong, ang parte bala sa mga estudyante nga ginposes. Nabatian ko sa Bombo Radyo, kag akon manadumduman ang experiences ko sang una. Siguro tita, kung hindi lang ako malipat, mga 4, 5, or 6 years old pa lang ako, why pa ako sadto nag-eskwela. Ang balay nga pinakadako sadto, balay sang utod ni lolo ko, sa corner sang do ka kalye, sa atubangan sang amon balay. Tita, ang hilig ko nga kada tapos panyapon, nagakadto ako sa balay ni lolo, kag maghampang, kay tama kalapad, nga tapi ang ilang living room. Ang ila kusina o dining room, kawayan lang, kag nipa, pati ang kitchen. Isa ka best, tita, madulom ang alagyan, pakadto sa ibabaw. Siguro mga 7 steps ang hagdanan. Tita, isa ka best, pag abot ko sa ibabaw, may nakita ako nga tama kataas, dako nga tawo, nagabayo sang puti nga bayo, pareho sang bayo sang pari. Nagapanigarilyo. Tita, nagsinggit ako todo-todo, nga nanay, may kapre ako nga nakita, nga nagahibi ako, nga nagakurog ang akon nga lawas. Wala man nagahalin-halin bala sa iya ginitindugan, sa nagahibi ako nga nagasinggitan, nga kapre. Botanan sila nagkaladto sa akon sa kusina, pero wala na ang kapre, kag wala sila sang nakita. Tita Regine, hindi ko gid malipatan, kag hasta subong, ginapananaw ko paghihapon. Halinsad to, nahadlok na ako magkadto didto, kay bantog, nga may kapre didto. Tita, ako nadumduman, nga sa nagaschooling na ako sa primary, ang amon alagyan nga karasada, sa atubangan gid sang bantog nga aswang kuno. Ti, permi ako nagadalagan kung mag-agi, kag nagasiling, nga purya aswang, kag ginakulbaan ako. Kung wala siya sa bintana, nagalakat lang ako. Pero kung ara ang tigulang sa bintana, nagadalagan ako sa kahadlo. Natingala man ako, nga hasta nag-high school ako, ara man gihapon. Pero daw laman ako sa nahibaluan, nga may ginkuha siya nga bata. Sa ngulihi, nadula man lang ang pagkabantog niya nga aswang. Balan mo tita, basta tigulang, kag malaba ang buhok, ginatawag dayon, nga aswang sang una. Tita, sa pila ka bulan, may nabatian kami nga wawaw o hibi isang lapsag sa balay sang isa ka musikero sang utod ko. Tungod ngang iya balay, malapit o neighbor sila sining ginatawag nga aswang. Ti, abi namon, ginkuha sang aswang. Gali tita, ang bata bag-o ginbunag sa balay nga permi sarado. Close ang bintana, kag mga sira ang gate. Gali tita, mutuod-tuod gid nga bata nga bag-o ginpanganak. Wala man kami sa nakita nga babae sa dugay na nga mga binulan. Gali tita, ang bata nga bag-o ginbunag, iya sang bata nga bata man sang musikero. Siguro anak sang musikero nga ginupod-upod niya, kag bilang apo man lang gali niya, kay anak sang anak niya. Dinatingala lang kami sang ulihi nga may bag-ong bunag nga nagahibi,
kada agi namon kun magkadto kami sa amon nga school. Waay man sa nakahibalo tungod nga permi close ang ilang nga balay. Tita, may nadunduman ako. Sa second year high school pa lang ako. May absent ako. Siguro mga 2 days kay nagbanog ang akon nga itsura tungod sa sobrang sakit sa akon nga ngipon. Sang first day pa lang, wala pa magbanog. Tinag-eskwela pa ako. Abi mo tita, ginpabunot ni nanay ang akon nga ngipon kag wala ako ka eskwela. Sa masunod nga adlaw, ginsagad ako kasunlog sa akon nga teacher nga kulang na ang akon ngipon. Ay tita, medyo nahuya ako kay mga classmates ko nagkinadlaw. Nagsagad ako hibi nga hibi sadto nga medyo ginpakahuyan ako. Tibalan mo tita, pala hibi ako yung daan kag very emotional. Yung teacher namon, chick boy nga daan. Sang adlaw nga to, wala madayon ang amon nga klase. Sila sa teacher namon. Sorry lang. Para biro-biro ko lang sa'yo. Sabi mo tita, pagpauli ko sa balay. Ginsugid ko kay nanay. Kagilayon, gindala niya ako sa dentist. Kagintakdan sa ngipon ang nabunutan. Kag may bansil pa. O no, sa una usog-usog bansil. Sa musunod, pag-eskwela ko sa eskwelahan, gindayaw naman ako ni sir. Gindayaw niya ako. Sili niya, tanawanin niyo si Amparo. Nagdugang ang iya kagwapa. Tungod kompleto na ang iyang ngipon. Diba mo tita, mahilig sa mga gwapahon. Tita, medyo malawig na akong sulat. Basi natakaan ka na basa. Lastly, here's my love, regards, and kisses to you and family and all my co-listeners and letter senders. Good luck, good health, and God bless. Lovingly, Lola Amparing. And the poem, Ang Nakakatanda. Ang pag-ibig ng nakakatanda, parang suso na gumagapang, kahit ano-ano ang mangyayari, di mapipigilan. Kaya palitan at sundin ang kaligayahan upang makamit ang laging kasiyahan. Iba-iba ang mga ugali ng mga matanda noon. Naniniwala sa mga bagay kahit walang katotohanan. Ngunit maraming mabubuti ang matutuhan sapagkat sila magagalang, masisipag at maasikasuhin. Kung maalaala natin ang dating kaugalian, hindi maninigarilyo, tabako o aban lang. Hindi umiinom ng alak kundi tuba lang. Walang bisyo sa mga sugal o mga babae. Naalala ko na ang tatay, iisa lang ang asawa. Ngunit sa ngayon, karaniwan may doble o mga kabit. Noong mga dating nakaraan, masipag na masipag ang tatay para sa pamilya. Pambihira ang sagot-sagot o basag ulo sa loob ng bahay. Kahit napakahirap ang pamumuhay, pinag-aaral ang mga anak. Naalala ko na noong unang panahon, ang mga matatanda, tinuturuan ang mga bata sa paggalang, pagmano o pagbeso sa nakakatanda. Ang mga bata sa ngayon, pambihira ang nagamano sa nakakatanda. Dahil sa high-tech, cellphone at iba pa, nakulangan na ng paggalang. Sa maraming bisyo sa ngayon, marami na batang-bata pa kinuha na ng may kapal. Noon, karaniwang matandang-matanda pag kinuha ng ating poong may kapal. Maraming salamat sa inyong lahat sa aking sariling sikap na tula. God bless. Lola Amparing. Inang mga kuno-kuno, balano, nga kuno aswang, kadelikado, gid bala sina. Ang iba na inakusaranay, ang iba nagapinatsanay. Gani, beware kita ha, hindi kita mag-judge sa aton nga mga isig kitao. Pero sa una ha, ti ang mga katigulangan, ba naman, no, mahambal na, hindi ka mo na mag-agi sa mga balay, kay aswang na da, ang nag-e-estar. Pero sa matuod, hindi man. Well, there are mga olds nga, silent lang sila ya, sila ang type pula gahalin sa ila balay, kapay muyong lang, kag hindi magahod, di kun magamuna, aswang na dayon. Bad. Anyway, Lola Amparing, thank you so much, Gid sa liwat, for another story nga imo gin-share diri sa amon on All Souls Day. Exactly 3 o'clock, may I just remind everyone, open gid kita sa pagbaton man sa inyong mga istorya dira
So, liig na lang kung ready na, tapos na, paki-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede gid ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Padayon na nato na paglingaw-lingaw sa mga kasaysayan, buwas naman sa atong liwat nga bagubnanay. Diri gihapon sa kahapon lamang program. Sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine for KLP. Balikay kita buwas. Sumadami nga salamat. Good afternoon and God bless.